ត្រីស័កពុទ្ធស័កក្រៃ2005ត្រូវនឹងថ្ងៃទី17ខែសីហាបាទគ្រិស្តសករាជ2026នៅក្នុងការផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ទូទស្សន៍សម្លេងមនស្សការខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទទូរទស្សន៍ក្រុមការងាររបស់ទូទស្សន៍មនស្សការខ្មែរយើងខ្ញុំនឹងពិភាក្សាគ្នាបាទទៅលើប្រធានបទចំនួន2បាទហើយគឺទី1គឺយើងពិភាក្សាគ្នា បាទធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពនៃជំនួយមនុស្សធម៌របស់សប្បុរសជនបងប្អូនយើងទាំងអស់បាទហើយទី2ប្រធានបទទី2ដែលត្រូវនឹងលើកយកមកពិភាក្សាគ្នានៅក្នុងក្រុមការងារទូតសម្ដែងអ្នកស្កាខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរគឺយើងនឹងពិភាក្សាគ្នាទៅលើរបបទីក្រុងភ្នំពេញកំពង់ភ័យខ្លាចរបបរបស់ខ្លួនរលំរលាយដោយរបបលន់នល់បាទនេះគឺជាប្រធានបទទី2ហើយទី3គឺថាយើង មានកិច្ចពិភាក្សាគ្នាផ្សេងផ្សេងប្រធានបទផ្សេងផ្សេងមួយចំនួនបាទយើងអានខមមិនឬក៏មានសំណួរបងប្អូនយើងនឹងធ្វើការពិភាក្សាគ្នាបាទហើយបាទបាទបងអូនឡុងបាទសូមអញ្ជើញបាទបាទជាបឋមខ្ញុំកាន់តែសម្បត្តិសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះធារានុធារៈគ្រប់ព្រះអង្គជម្រាបសួរបងប្អូនចូលរួមជាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានសម្រាប់នៅថ្ងៃនេះក៏ សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះបងប្អូនដែលបានជួយចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយរបស់យើងខ្ញុំនៅថ្ងៃនេះផងដែរហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានជួយចែកចាយនៅការផ្សាយរបស់យើងឲ្យបានទូលំទូលាយតាមដែលអាចធ្វើទៅបានបាទសូមអរគុណអរគុណច្រើនសម្តេចបងប្អូនសុគន្ធរៈឡុងហើយជាបន្តខ្ញុំសូមអរគុណជើញសម្តេចបងប្អូនតាឡេអុយបាទធ្វើការជាវគ្គកិច្ចបាទសូមជួយ ខ្ញុំគណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រគំចាស់គ្រប់អង្គសូមជម្រាបសួរសម្តេចព្រះរៀមទាំងពីរអង្គបាទជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិពីចម្ងាយដែលបានចូលរួមតាមដានទូទស្សន៍មនសិការហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងពិសេសដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលបានចូលរួមជាថវិកាជួយបងប្អូនជនរងគ្រោះនៅប្រទេសថៃក៏ដូចជាជនរងគ្រោះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាផ្សេងៗទៀតបាទសូមអរគុណបាទសូមអរគុណបាទ តាមបន្តថ្ងៃនេះត្រូវតែប្អូនសុគន្ធរៈឡុងគាត់ឡើងមកបកស្រាយទេប៉ុន្តែខ្ញុំចាប់បាច់ពពោះអ្នកកម្មវិធីធំអាវត្តមានប្រហែលថ្ងៃ3ថ្ងៃវាគោពេកគោចំនួនឈ្មោះបងប្អូនច្រើនហើយមើលច្រើននឹងប្រហែលឆែកទីមើលចុះអូដល់កខ្ញុំនៅឡើងប្រហែល10ម៉ោងណាបាទបាទសិតតែឆែកបងប្អូនសប្បុរសជនបាទឆែកឆែកនៅនៅមិនតាន់អស់ទេ បាទបាទបាទនៅច្រើនណាស់ណាបាទបាទអញ្ចឹងយើងអត់តាន់បានស្រង់ឈ្មោះនិងឈ្មោះខ្លះក៏យើងបានប្រកាសហើយប៉ុន្តែឈ្មោះខ្លះទៀតយើងមិនតាន់បានប្រកាសទេដោយសារតែយើងរងចាំឆែកមកដល់បាទបាទឆែកមួយចំនួនខ្ញុំបានប្រកាសខ្លះហើយប៉ុន្តែប៉ុន្តែបើសិនណាជាសម្តេចព្រះរៀមអាចអានឡើងវិញទាំងអស់ក៏បានដែរអាចឆែកតាមមកហ្នឹងបាទបាទទោះជាយើងធ្លាប់បានអានម្ដងហើយក៏ដោយក៏អត់អីដែរ បាទទោះជាយើងធ្លាប់បានអានម្ដងហើយក៏ដោយក៏អត់អីដែរបាទបាទបាទអានខាងឈ្មោះបងប្អូនដែលបានផ្ញើមកតាមរយៈខ្ញុំហើយបងប្អូនសុគន្ធរៈឡុងនិងអានបងប្អូនដែលផ្ញើតាមរយៈបងប្អូនសុគន្ធរៈឡុងបាទបាទបាទហើយលោកដាលេក៏គាត់មានឈ្មោះរបស់គាត់ដែរគាត់អានតាមនឹងដែរបាទអូនសច្ចៈក៏បងឡុងអាន ខ្ញុំខ្ញុំអានឈ្មោះដែលមកតាមរយៈខ្ញុំហើយនឹងតាមរយៈលោកសច្ចៈប៊ុនបាទហើយនេះគឺជាឈ្មោះថ្មីដែលតាមរយៈខ្ញុំនេះឈ្មោះថ្មីហើយយើងចង់ជម្រាបជូនបងប្អូនខ្លះតែយើងមិនទាន់បានបូកសរុបចំពោះលទ្ធផលទេពីព្រោះអីដោយសារយើងរវល់បាទហើយបងឡុង3ថ្ងៃហ្នឹងមើលមុខឡើងខ្មៅអស់ឃើញនៅកដាលបាទបាទខ្មៅអស់បាទអត់អីទេខ្មៅចុះមុខឲ្យតែចិត្ត សបាទហើយទៅវត្តហ្នឹងបងឡុងដឹងមិនខ្ចេះបងប្អូនគាត់ស្គាល់គាត់នៅក្នុងមួយថ្ងៃថ្ងៃសៅរ៍បានជិតពាន់ដុល្លារជិតពាន់ដុល្លារវ៉ាវមានមួយទានីបាទបាទថ្ងៃសៅរ៍ជួនកាលខ្ញុំងាកក្រោយទៅបែរតែខ្នងហ្នឹងគាត់មកកេះខ្នងណាគាត់ស្គាល់ពីក្រោយអ្ហ៎មិនគាត់ស្គាល់គាត់ថាសម្ដេចសេងរតនាទូទូអ្នកសិកាគាត់ស្គាល់គាត់ស្គាល់គាត់ថាសម្ដេចសេងរតនាទូទូអ្នកសិកា ไอ้ไอ้ไอ้ลือลือเคยเคยเนี่ยพวกลูกมาจ้าทำเธอเนี่ยใส่ทำเธอไอ้มาสวากุมได้ไหมสวากุมสัมดัจจ์ปุ๊บซีพีพีไอ้ไอ้นั่นสวากุมไอ้จำเธอไอ้ไอ้ปุ๊บซีพีพีก็หายยังสัมดัจจ์ได้ยังได้ไหมได้หายสัมดัจจ์ได้สัมดัจจ์
miền on này má này nè phép của CVP đang dọc ở đằng không và nè bọn bộ CVP này kẻ dọc á cùng tha kể từ tu score sầm đạch bụi dương đáy nè mình mẹ mẹ thòm đá thế nè nơi sọc mai nơi sọc mai miền sầm đạch đầy chiều coi nơi sọc ẩm rích miền sầm đạch bay buôn on này nè mình thòm đá thế ក៏ថាបងប្អូនយើងអានឹងគាត់នៅខាងរដ្ឋខ្ញុំផងណាពីឡានោះជាស៊ីផងណាបាទអីនៅបងតារារស្មីគាត់ថាខ្មៅចោះមុខឲ្យតែស្នេហាជាតិបាទគាត់និយាយចឹងហ្នឹងអរគុណបងប្អូនស្រីតារារស្មីបានមកលុយមកបងមួយរយដុល្លារហើយតាមសែលឃើញហើយហ្នឹងហើយបាទហើយឃើញបងសៅរស្មីក៏បានជឿចូលមកដែរណាបងសៅរស្មីណែសម្ដេចប្រៀមអេសម្ដេចអីមិនតាន់តាំងគាត់ទេតាន់បានតែចាំងបងសៅរស្មីហើយចោះឲ្យតែមានជាតិណែឲ្យតែមានជាតិណែបាទឥឡូវកុំឲ
ហើយមហាកសលបុណ្យដ៏មានសារៈសំខាន់ណាបាទហើយថាយើងនឹងទទួលបាននៅអនុសង្ឃខ្ពស់បាទបាទហើយມັນត្រឹមតែជូនដល់បងអូនឡងទេបងតាឡេទេគឺថាជូនដល់បងប្អូនជនរួមជាតិយើងទាំងអស់ដែលកំពុងតាមទស្សនាទូទស្សអ្នកស្កាផ្នែកទាំងអស់បាទសូមអនុមោទនាបុណ្យទាំងអស់ជាមួយខ្ញុំនឹងបាទសូមឲ្យបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន บ่าสนับสนุนบ่าឲ្យសបោសបាយកុំឲ្យខ្វះខាតណាបាទបាទខ្ញុំសូមច្រើនជាងគេបន្តិចបានអត់បានបានបានអូខេអូខេសាធុសាធុសាធុអីនេះរបស់សីមាអូទុកចិត្តខ្ញុំខ្លះបាទខែខាងមុខហ្នឹងខែខាងមុខទុកចិត្តខ្ញុំខ្លះអូនិយាយរឿងខាងមុខណាយើងមិននិយាយអីនិយាយគាត់និយាយតែខាងមុខណា មានអ៊ំអ៊ំហ្នឹងគាត់ចង់ប៉ាយើងញ៉ាំបកងញ៉ាំបកាទៅយ៉ាងទៅលឿនតិចនោះទៅលឿនតិចនោះណាទៅពីកន្លែងនោះទៅទៅលឿនតិចទៅប្រហែលម៉ោង 2 ម៉ោងអីទេទៅណាគាត់ថាបើសិនណាហ្នឹងហើយបើសិនណាជាបងបរិមទៅក្នុងដែរគាត់ភ្លុកកុំភ្លេចបោះសីមាហ្នឹងយកទៅផងហើយមិនបានចាំបងបារីបាទចាំខ្ញុំ ខ្ញុំប្រហែលជានឹងអាចចែកជូនបងប្អូនដែលគាត់ផ្ញើអត្រេសមកនឹងយើងអាចចែកជូនគាត់ខ្លះដើម្បីភ្ជាប់វិស័យដើម្បីជូនគាត់ណាបាទបានដើម្បីគាត់នេះគឺសម្រាប់ថាសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនក្នុងក្រុមគ្រួសារណាគាត់យកដាក់ក្រុមឬគាត់ចង់ដៃអីចឹងទៅបាទបាទដើម្បីថាបាទរបស់ដែលបច្ចុះបឋមសិលាវត្ត ទឹកដីថ្មីទឹកដីថ្មីបំផុតបាទនៅសារ៉ាបាទហើយបងនៅនោះអត់មានតដើមរបស់សីមាគ្នាដូចនៅស្រុកខ្មែរទេអត់ទេអត់តដើមទេអត់តដើមទេមានរបៀបរៀបរយបងប្រចាំទិសអេសានបងមើលខុសទិសរបស់បងអូខេតែព្រះអង្គប្រសិទ្ធីសោតអីអីចប់ហើយប្រសង់នេះចប់កម្មវិធីលោកចប់ហើយគឺថាកន្លែងកដាលហ្នឹងគេកាត់ណា បាទយើងមកយើងទៀងមកតាមទិសយើងមកទិសមកទិសហ្នឹងយើងទៀងមកទៀងមកមកចែកគ្នាទៅទៀងមកមកទិសបងហ្នឹងបងអ្នកកាន់ឲ្យបងប្អូនណាចង់បានកាត់ទៅយកកន្ត្រៃមកកាត់យកចាប់ទៅបាទហ្នឹងហើយល្អមានរបៀបបើនៅស្រុកខ្មែរវិញណាកាលដែលខ្ញុំនៅជាលោកណាបងខ្ញុំទៅធ្វើពិធីហ្នឹងឲ្យតែធ្វើពិធីបច្ចន្តរាងខ្មែរយើងគេហៅប្រសង់បច្ចន្តរាងណា បច្ចន្តរាងធ្វើពិធីបច្ចន្តរាងសីមានឹងធ្វើចប់គាត់ណាភ្លាមនឹងអាអំបោះនឹងវូរត់ព្រូចូលមកកាត់ទៅគ្មានបានលោកអីទៅកាត់ឲ្យតន់នេះចូលមកព្រូទៅកាត់គឹបគឹបគឹបយកខ្លះយកទាំងអាសីសីមាទៀតខ្លះយកទាំងអាលែងនៃអាដងស្នែងសីមានោះដែលដាក់និមិត្តសីមានោះបាទយកទាំងអាដងស្នែងអាសីទៅទៀតអូនឡងបកកាត់ប្រដើមគ្នាអញ្ចឹងគាត់ថាស័ក្តិសិទ្ធគាត់ថាស័ក្តិសិទ្ធបាទ បាទគ្រោះថ្នាក់ណាស់ណាមានពេលខ្លះណាគ្រោះថ្នាក់ជួនកាលប្របិតជួនកាលតត្រៃអីកាត់ដៃគ្នាអីចឹងណាបាទបាទខ្ញុំឲ្យតដល់ម៉ោងនោះខ្ញុំដឹងតែប្រហូរកន្លែងច្រកចេញហើយព្រោះមិនចង់ទេបងប្អូនយើងសម្មុខចូលមកកាត់
cắt nó tôi cắt cắt khâu tới lên chom cắt chom bỏ dư ngày tới gần mày đi mò mò vì ở tiệm nghe được này hỏi nhom bậc cái này ừ ngột kịch nữa đã này nghe và chuột bồn cái sao là bò bò dừng tới kia bà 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 ở đây nhom chập đam mà an niệm sập rồi chuyển dưỡng để quạt nhà chỉ say chỉ được mùi cò money order bà bà tụi bay muốn cái đó nhom an làm bên được ở cái lô bom bồn thai bàn từ đó lấy ngặt triệp nè ngàn mà thấy chuyển cao quạt ban tôi snap thì muốn quạt an quạt ban khơi về nặng nề nè bà bà dân sông an bà đối tờ tờ bà cứ ủ ba xì ca hong cầm xé bà nâng ủ ba sọc chai yêu xiềng bà còn từ vị trí nhá bà thứ tật prạ quạt bò đi chạ sầm hẹp chui mua được thêm nẹt cá không ai nâng mùi pon đô la bà mùi pon đô la bà ô cần bà mùi pon đô la bà ai bắt đầu tiết cứ bà lục phú hươn xua bà lục phú hươn xua bà nâng trong rùa xa quạt nâng nâu rọt mà ni sô tá mà pon bay rồi ha sập mà con ta khi ông đặt đi mà pon bay rồi đời xa ha sập tiết sai sập quạt chun tư ôn cho ní hay đọc đờ la tiết quạt chun tư nhẹ vô lối ơi cho ní và lục phu để mình đâu mình đi sơ ta nâng quạt nhà máu mà pon bay rồi ha sập bà mà pon bay rồi ha sập bà nâng bà vì sai nâng hay bong Robert Lee quạt nhà tam đi thế quạt tam Manigram bà mà pon đô la bà ốc nhà bẩn đất bà Robert Lee bà mà pon đô la bà chẳng bà to tiết khiêm xong an say bà to tiết cứ bà chênh piêu nó khang cái lý phôi nhạc nhóm bàn tựa tua say cháy chùm luôn pi rồi đô la bà chênh piêu bà to tiết cứ anh càng sốc bà em càng sốc bà nơi khang cái lý nhà đã khi bàn từ tua sai trái cứ mà rồi hai sắp đô la bà ấy bà to tiết Marisa Lim bà Marisa Lim nơi bà lưu Auckland cái lý nhà đây bà cứ chia money order bà pi rồi đô la bà pi rồi đô la bà Marisa Lim bà to mà tiết Dara Kim bà Dara Kim nơi Norwalk California đấy bà cứ $250 và $250 và chuyện to tiết cứ Mrs. OI2 và OI2 quạt nâu Massachusetts và so cắt quạt OI2 nâng và $250 và cho bạn tự tùa lấy và quạt bạn và ấy bạn to và tiếp cứ bà bong sợi chăn tuôn và bong sợi chăn tuôn bà nơi khang cái lý phổi nhà bà trong bàn từ tua say của bóng say hay bà cứ tất cả chùm luôn mà rồi đó là bạn bạn bật tốt vào tiết bà cứ mình đi ọt đỡ cứ hút móm bà đẹp ôn cho con dạ lông có thạc quạt chẳng bóng ôn là đẹp quạt khó vào ôn lòng nâng là hút móm nâng bàn từ tua thay bà bàn từ tua chìa mà đi ọt đỡ hay bà rồi đó là hút móm bà hút móm bà ôn lòng chăm cho miệp quạt bình phong bà bà ai bà to mà tiết cứ Rem Kim bà nơ New York bà money order đấy mà rồi đó là Rem Kim bà chi bà to tiết cứ Navan Kao cứ money order đấy cứ pi rồi đó là bà mua bong pro bong sấy Navan Kao đó bà tam bây giờ ôn long đấy bà quạt bàn nhờ chi money order một chồng bà Navan Kao bà ai bong Ji Ung bà khi ông ban từ tua hái và thêm money order và gì ông bà $100 ấy bà chan tana sot bà $150 money order bà có tầm call mà su đấy thà ban từ tua hay nữa chan tana sot nấng bà cứ money order bà có đi bà $150 ấy khi ông nóng miền chung mua bà phượt quý $100 bà phượt quý $100 hay nấc bà nẹp bôi cứ $50 bà ấy quạt sợi dây chung mua được không nắng chuyên ca khi nhau mặt bàn bà mưa càng không nóng sờ bót chuyên ca quạt dây niêm chung mua bóng ôn cầm
kia quạt được không nắng cái nào bảo ổn bà chẳng khi mà nâng chạy mơ không sợ bọt nâng bà to bà tiết cứ bác cho bạn từ tua say bị bà bọn bọn đọc chung và đọc chung bà cho bạn từ tua say thấy cứ nâng không ngay ní bà tất cả chụp luôn $100 bà đọc chung bà to bà tiết cứ bà rươn xoay và rươn xoay có tới Ohio đấy bà rươn xoay quạt tới Ohio đấy và quạt nhà ở chia money order ba chấm luôn $100 và bong pro bong say ba rươn xoay ba rươn xoay nơi Ohio ba nhóm bạn từ tua money order hai nơi không ngày đi ba và tòa mộc tiết ba ông say Mary Belted ba ông say Mary Belted nhóm bạn từ tua chia money order hai chấm luôn $565 ba chấm luôn $565 không nốt quạt riêng mua bà riêng mua crom bà quạt đứng bà miệt đôi tờ tư Maribel tất đứng cư chồng luôn $100 bà Nancy có $100 bà Lang Lang ngồi $50 Jam Pick $50 bà Xuân Diên $50 bà Choi Lim $50 bà Hút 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 Lành bà $50 ở số phiếu mau $50 và xây ra sum và xây ra sum mà pay $100 Mr. Hat $30 và sọc lành $10 hay nâng kết thi $5 và lúc bà nẹ mình Maribel tất bạc nhóm bàn tự tuôn chìa mà đi order hai cư tập rạp rạm rồi học sập rạm $100 và quạt sở xê chmô bà crom crom rồi quạt nâng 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 bà để miệt tật prạ chả ơn cứ quạt sơ xê chmua côn crom quạt được không năng bà quạt phẩm mai phẩm mốt bà ôm chá chá nè bà quạt phẩm mốt nê quạt nư chung chung vinh tia sập anh quạt năng bà ở côn ôm say bà kia bà to tiết cứ bà Kimberly bà Kimberly Hiên bà Kimberly Hiên nơi New York bà money order bà chấm luôn $100 bà kêu bàn tờ tua thấy được không thằng ngày ní bà Kimberly Hiền bà chia một to tiết cứ khi ông ban tụt pi ông say ra cung bà ông say ra cung bà cọt nơi khang Oklahoma bà ông say ra cung hay nâng Sanjayi bà khi ông nói tập trạng bà cọt pram $100 bà cọt chuối mua được thị mà đẹp cả buôn rồi $50 hay cọt chun khi ông bà $50 bà cọt chun khi ông $50 bà ông say bà bà ở con ông say cha bà chun nhóm bạn chụp quạt kho chụp quạt thấy bà chia vật to tiết cứ không phun bà pi mình đi sờ ta phong đấy bà nhóm bạn tụt say những nông cây đang thấy chấm nuôn pi rồi đờ lá bà không phun bà đã quạt kho mà suộc nhóm nông cây đang đây bà nhóm bạn tụt hai bà ở con chân bà ôn bà chia vật to tiết bà khi ông ăn say cha cha đại bom phun đại quạt bàn nhà màu pi bốn là khi ông ăn bà vật to tiết là phun long quạt ăn nhà rồi ăn làng quấn bà chẳng khi ông ăn để off say bom phun nâng mà đi order bom phun bà sen bà xong chia sẻ bà sen or what bà quạt bà nó bị si sụp phí bà quạt tập trại chấm nuôn bay rồi đờ la bà sen or what hay bà nó cứ say bà quạt bà toàn mà tiết cứ Tracy Cholim bà nhóm bạn tụi tôi thấy bà nhóm bạn call chuột quạt thấy bà quạt nơi hàng cái liên quan nhá tất cả chấm luôn $200 bà nơi lươn tích tại sao phụ quạt miền crom càng nghe bà quạt chưa đấy bà Khu Sol Pan Washington State bà tất cả chấm luôn $50 bà Emily N bà nơi Utah bà tất cả $50 bà Rich Bo bà nơi Massachusetts bà Rich Bo Massachusetts bà tất cả $100 bà miền bọc ôn gọt call màu bà Kelly Aixin bà khi ông bàn tụi tôi là hãy cứ tất cả $100 bà Sokha Om bà nơi Pennsylvania bà tất cả chúng luôn $200 bà
ai bà sa vươn ngát bà sa vươn ngát crom bà bà quạt đến cho màn an bà đong hai bà tất bạc buồn rồi chật sụp lá bà bà tòa mà tiết sát sai bà sát sai cứ tất bạc mà rồi đờ lá bà tòa mà tiết cứ bà mê rọt tha bà mê rọt tha bà quạt nơi cái lý phụ nhà đấy bà tất bạc chùm luôn mà rồi đờ lá bà sai chi bần to tiết cứ sóc hiêng bà sóc hiêng nơi khang Massachusetts bà tất bạc chùm luôn mà rồi 20 đờ lá bà kim chai nâng xiêng chai bà nơi khang Maryland bà tất bạc chùm luôn 200 đờ lá bà bật top tiết cứ chiêng lâu bà chiêng lâu nơi California tất bạc chùm luôn 200 đờ lá bà salon chất rosa và tất bạc chùm luôn 200 đô la và nơi California nhá và còn đa sở mất và nơi Massachusetts tất bạc chùm luôn 100 đô la và số chân đa hình và tất bạc chùm luôn 100 đô la và hình nị dung và tất bạc chùm luôn 20 đô la và hay nâng prompo và tất bạc chùm luôn 100 đô la và chẳng sách cực cho bạn ăn ở hãy sách và bạn ta ở nơi khi ông ban được chụp bom ở nơi Watt nâng đại quạt ở chỗ chỉ mỗi khi ông nơi Watt của Portland xây nơi Krong Vuhi Rod New Jersey nâng và khi ông ban an chụp quạt mà xa hơi và tam là dạ vòng lót sườn nâng tất cả chấm nôn và mà pon tất cả chấm nôn mà pon và sam sập đô la vòng lót sườn đó và quạt Krong và quạt nâng cứ mà pon sam sập đô la vòng lót sườn và khi ông ban an mà xa hơi miền dân Rod Tân Na ha sập dân Rod Tân Na mà pay bà sốp hà vi đập bà khi đập san đập bà rót tha on hay nâng diên diên bà mà rồi bà cung thon mà phây bà san sầm on mà phây vung mà phây bà sốt than kêu san mà phây bà cung sầm ươn mà phây bà ni bông mà phây bà thầy bọc khươn hà sấp sốt bướt sốt biết mà phây bà hay bong lọt sườn nâng quật pram roi đà la bà hay khuất đốn mà roi đà la bà quạt nâng quạt do lôi tờ ai đừng quạt nâng mà con xam thật là bà cồm khang bong lót xương bà hay miền bong ôn mùi chùm nuôn đôi chia bà bong xây loán mà phê đà la bà dây thu ốn mà phê đà la lục rôn liêng nâng phẹt dĩa xam sập đà la hay thi đà xuống bà nâng con cháu bà pi roi đà la bà quạt bà thi đà xuống bà đất chấm an bom ổn đại châu chấm nơi tam nơi the word bà hay tam dạ lục ta cung kính dây châm pha bà nơi đây là vé chấm ban an chung một quạt thấy bà cầm lục ta cung kim bà ở con hợp ổn long chân khang ổn long xong mà to hay nâng ổn đại lễ đời xa ở chấm ban an chia ra thấy bà chân bậc mà nhút bà xong mặt chia sẻ nên bà rất là sống ở con chung phố sở thị trẻ là bỏ bóng ổn đẹp bàn nhà hơi có miền chạy khá nâng và hai chị mình toàn đỏ tì nơi lời để chạy hơi chạy nè đây mình toàn mọt đó cứ ạp toàn miền chung phố tì chẳng hắn bóng ổn hơi chung sông thuốc ca cái đầm rơi chung phố bóng nơi khang Massachusetts nâng khang bóng si vật tha bà dương an chung một quạt khó chẳng hạn dương xong cái tầm rưu ôi trời là vĩnh cái tha tầm bất thả với các quạt bàn ôi ở hay chung một quạt này dương an chung một quạt khó nâng quạt nơi lâu vài nâng cứ quạt chung si vụt thả nâng ôn quạt chung một tiết nữa chung một thêm mì mình mến thom mì dương an thom mì thêm mì bà hay bong nẹ tiết pi nẹp bò con nâng pi rồi đờ lá hơi chùm mũi bò mình nẹp tiết chùm li hầu mình men li hào ấy li hầu ai đã về chân bà ai đã về chân tới quạt hai sập đờ lá để chia hai xong ao bò con xong ao mình trả tiền mình ta áp chế sai phải tốt chùm bù cả an chùm tới mình trừ được chưa bạn nó chuyển cá khó chùm bù tịch được khó bị vô dương à so quát nhà nó à so là tăng sao là tăng đọc bị dừng tờ xế chỉ lý hạ sọc mày bởi này hai bạn chỉ bà hai chỉ ai sâu xâm liên ấy khóc nghề nè xuống ổ cơn bọn xoắn là cái tầm rơi chung một quạt tầm nâng
hay là nhóm nâng mình ăn mua bóng ôn để thuộc để bạn ăn mua cao phí và mặt ngay cả lòng hỏi tế nhóm xong tại ăn mua mấy để nhóm tự bàn nâng để nhóm tự bàn đi hay nhóm ăn mua miền ăn ở lúc sẽ chạp phong bà tam rồi dạc nhóm nâng cư lô thông linh nâng phẹt dí nâu nâu rốt Ontario nhóm sản phẩm mình và lục thông lín nâng phẹt dí nâu rốt Ontario ở tiết Canada và quạt ban chôl và chay nông mua đi thi mình đã sẽ ca dương nâng chùm nuôn mùi rối đô la đại còn tình money order máu xong tốt Western Union và đặc trong toàn bàn tập bài tiền lỗi nâng toàn bàn tờ đời sao là buồn bị và hay tí pí lục sầy tâm sầy niên mùi rồi đồ lá hay quạt tam để dạ dương nâng quạt sông nhà tam để dạ dương nâng từ ôn châm phát mà phải phạm đồ lá bà chấn mà nâng mà rối mà phải phạm đồ lá bọn sầy tâm sầy niên bà nẹp miên hên sụp hiệp quạt có ban mà rối mà phải phạm đô la đấy và này quạt chun mà nẹ sẽ ca dưỡng sẽ mẹp chạp cháy cứ mà rối đô la hơi ôn chun tơ ôn châm thạp nâng châm nuôn mà phải phạm đô la đấy bà mà phải phạm đô la đấy chẳng bà buôn nẹ mình ưa ôn prom tiếng bột mà phải phạm đô la pram lục sầm bồ sóc prom tiếng bột mà phải phạm đô la bà sà rốc tổng ở nơi khôn krong quạt nâng cứ chấm nuôn buôn rồi đô la bà krong quạt nâng bà để quạt nhà máu chấm nuôn buôn rồi đô la vấn đề buôn rồi đô la này cứ đọ hạ sấp chun tới ôn chấm hạt nơi khôn krong quạt nâng đọ hạ sấp chun tới ôn chấm hạt bà mối tiết tam rồi dạ lục sạch chạm bún bà tam rồi dạ lục sạch chạm bún cứ miền mùi lục tăng sập quân rất thi nâng phẹt gì mùi rồi đô la pi lục chôn anh nâng cửa xa pi rồi đó lá bay lục xây siêu mùi nâng cửa xa hạ sập đó lá lục san sim nâng cửa xa hạ sập đó lá hai nâng mua mùi tiết tầm nhà màu thamay nâng và tầm nhà màu cứ chân tra mà lì bà nẹ xây chân tra mà lì chấm nuôn mùi rồi đó lá đài chẳng tam rồi dạ lục sẽ chạm bốn cứ miên phạm mua và miền pram chmus mà nâng pram rồi đô la và mà nâng pram rồi đô la được chứ nhé nhóm cả năng nhóm xong update phần năng sánh nơi xa tại lúc đà lê nâng tam rồi dạ lúc đà lê nâng miền chùm luôn bong ôn dương đài một vì rộp xem xây tiết bà xong bó quân xong bộ chế bà bộ ôn lông nhóm mà plích chmua bong ôn dương vì bà chmua tiết nhóm mà đại quạt nợ khang phí la nhóm mà bà bà cứ bà lột nhôm pha nâng chân scraper bà quạt nâng Pennsylvania cứ chồng luôn học sắp đô la bà hay bà chia bật to cứ bà xuân bà xuân chỉ vẫn nâng nông và nì bà chồng từ tu sắp thì xong rồi đây bà bà lúc đã lê xong chưa chắc lúc đã lê bà chồng xong rồi chúng tôi xa tiết và hãy nhóm nâng liệt rõ mua tạm được nhóm tạm bất tế nhóm ở bàn triêm đạp bình trí mà sử dụng ổ tếp ai nhóm lựa khóa bằng tích bằng tuyết xông bóng ôn chia sái và sân chia mình bàn lựa mua bóng ôn ai chạy trông mặc nhóm to đầm bay rùm lật và nhóm xông chạp đa âm vì bình trí mua rồi bỏ bút bỏ sát nơi bọt bà kèo mô rà cọt đi cơ rộng đó là nhưng bạn đang thả bọn sự quân sẽ lóng của bạn bà kèo chứ mua bộ quạt ngay môn mà đoàn thấy và có bàn tay nhóm xông bà kèo mà đoàn tiết nơi khăn ông bọt bà kèo mô rà cọt đi cơ rộng đó là nít cứ tìm mỗi lúc sau đây cơ sĩ hồi chấm nôn mà rồi đập răm đó là lúc sau đây ân xì nát chấm nôn xa sắp đó là lúc sau đây ôm đà ra xí chấm nôn mà phay đó là lúc sau đây phan lê chấm nôn mà phay đó là lúc sau đây hông ếng chấm nôn răm đó là lúc sau đây lúc mát chấm nôn mà phay đó là lúc sau đây buôn ní chấm nôn đập đó là lúc phu xa em chấm nôn đập đó là lúc sông vi xa chấm nôn mà phay đó là
lục lý sao một thí chùm nuốn sai sắp đà là bà hay nó cứ chùm chi nơi vọt đà là bà đà là bà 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 cái hai thà vọt thamay vọt thamay nâng bà bà hay đại lái cứ bong nơi rọt California bong xuống chiến bà quật nơi Indio California nâng chùm nuốn pi rồi đà là bà hay nơi khang cái lý đá nó phía hàng chướng và tì cổng Stockton nâng đã bóng ôn dương gọt chú rùm tâm là dạ bóng xong bó tần á để Facebook gọt Jerry Sam và bóng ôn xong lại gọt cư chìa nà được nôn xong cua chuyện mà rùm nơi cái lý phó nhà dạng sạc cám và nhưng xong ní cư chìa vẹn tì pi để gọt bàn bình chun máu và vẹn tì mùi đó bàn bình chun máu chẳng luôn bằng bay rồi đà la mà đó cái vẹn tì pi ní cư chẳng luôn mà bóng bà sở rốc còn từ tại bệnh chun mà môn môn này anh mà khăn ông lúc bong ôn là chưa luôn lúc miền tim mũi cứ lục sợi và bồn hay là con trai bà chấm nuôi mà rồi hạ sụp đất lá lục hôn sụp khón lục sợi hôn sụp khón chấm nuôi mà rồi đất lá lục hong rí nâng lục sợi Jackie Man chấm nuôi mà rồi đất lá lục xăm xưa nâng lục sợi tết dến chấm nuôi mà rồi đất lá niên an nâng con trai chấm nuôi mà rồi đất lá lục sợi di lưỡi bụng nó xóa xóa mấy chấm nuôn hà sập đất lá lục sợi tăng chênh hiện chấm nuôn sai sập đất lá lục sợi máy phò lá nâng con cháu chấm nuôn xăm sập đất lá lục sợi xóm sập hón chấm nuôn xăm sập đất lá lục sợi xin á xò hay nâng cửa xa chấm nuôn hà sập đất lá lục sợi bao dết hay nâng cửa xa chấm nuôn hà sập đất lá lục thông chươn hay nâng lục sợi tia mũi xiềng chấm nuôn mở rơi đất lá xong chỉ riêng tha lục thông chươn hay nâng lục sợi tia mũi tiêm mũi sang ní ca pi vẹt tim mũi quạt chun mà rồi hai ấy bà hay là vẹt tim pi ní quạt khơi cái chun cái chồ rôm chồ nó quạt hai mà rồi tiệt bà hai mà rồi tiệt bà quạt hai mà rồi tiệt bà à nó mua từ niệm bồn bà hay trong cái đó cứ lục chia vị trí hay năng lục sấy kết cầm thai chấm nuôi mà rồi đô la cứ đôi khi lục chia vị trí hay năng lục sấy kết cầm thai năng lượng muốn quạt chun mà rồi đây vận tải khơi miền cái châu luôn biết con có thai mà nói tiền bạc thay tiền mà ăn một tiền bằng tiền mà bạn chẳng sợ rốc mà chấm luôn sợ rốc cứ một con được là bạn và ở quân mà ở quân khăn này bạn nhâm trăm ở ban mua ở chia bị chia bà ô màu tiết đã bỏ con màu tiết bà bạn hay lấy miền bong lục pu Johnson Chow Johnson Chow nó quật con một nhóm môn nắng và có nhau lôi mà hỏi quần tay nhưng mà bạn đã bao nhà ta mà đi ở đó và hai chiếc mười rồi đó là nhưng mình bà đấy bà còn bàn nhà mà máu hay đó bà nhưng mà tao bàn tập bác gì còn ở đây cho anh mà hỏi bà hơi trong châu mưa được nông tu sắp đi pro về để sạc nhau bàn triêm bà miền xong mà chia sẻ bóng bóng có châu luôn nhà mà chả lúc xây mười cửa xa nó còn là Houston rất tạch xa bóng bà ở nơi Houston rồi tại sao nắng bạc nhôm thợ qua quạt cho bát lọp từ nhâm bài tiệc quạt bàn tay quạt hà quan là prap hà lục bu nhà mình nhưng tới cứ chậm luôn bác mình đang chiếm một rối pi rồi nhôm sơ mà chia sẻ vì pro nhôm miên tại lấy bàn to à toàn là bàn bạc lôi bà miên bóng bốn cái nè bà à toàn mà là bạc lôi nhà chiếm money order nhà ấy mà nó cứ toàn mà là bạc lôi thế sơ mà chia sẻ bàn tay nhôm bà ở bậc cao chúng mới quạt tục chiếm hơn vì pro nhà bà bà sẽ tận nét qua cái này bạn ở quân trai ở bà quật ở Houston tịch sát năng bạn miền mùa chỉ trai đôi chiều vẹn môn môn nắng cứ tăng mà xa hơi bạc nhầm số mà chia sẻ bạc nhầm bạn hai vẹn môn môn này vẹn cao nít đôi chiều bong Edward thi nó bà Edward thi nó qua tôm tại châu chấm nuôi mà rồi đó là lục mom chấm ra nó ha sấp đó là bà lục mom chấm ra để riêng ở xa khơi cọt lại được nông lá nó nè bà thầy miên bong ôn chỉ tra tia đây khi mà xưa mà chia sẻ bà sân chia bà dương ai chờ sai chung một quạt nơi bê đầy dương ni hãy nơi bê khỏi tiết bê bà mà tiết bà đời xa bong ôn đời xa tại bộ dương thua ca lúc đó lên nâng quạt vừa ca xâm nhập sắp và đàn nâng cứ mà tích đó mặt hai mùi ngày nâng chú nắp bị tình đọc màu bị tình đọc màu ngày khá thức buồn tình đọc màu ngay chẳng từ hay bởi bọn ra tình án nó quạt chọc bọn chọc tiền là hô chẳng từ hay quạt
phẩm mạnh như thơ ca tiền phụ dương sát tà nẹ thơ ca còn là thay dương xuyên bê về lìa bong ra tà ná quát ca nghi trần chiêng phụ dương xin ông phụ chạy cực nhà tới cả lãi quát tại mà đòn bê khá tới của dương bà chung cái này mà là nghe chân tới hai dương bì bây ngay nâng dương ở ban chung cái này đi ở ban chung cái này dây đập nhau xâm lý đặt nên tích tích bần tay ớt ai xâm lý đầy bà này nơi bê đầy dương nhau xâm lý chân tôi tại dương chung cái này tiền bằng pi rút nâng đại ban chị chê cái này hỡi ban dương xâm lý đầy hơi dương nâng ta xê rùm chụp bụi cái này chẳng hãy bỏ bốn chẳng hãy ban chị chú mua bị môn dương mình ban lương dâu một an to thể tiết tế thì thay dương được đại chú mua bóng bốn này thamay thamay bà hơi nè xong xong chúng đi bóng bốn chưa đồng chia tha chúng nuôi lực tỷ pi rồi bỏ dưỡng cứ ban bình chọc hỏi chúng nuôi lực tỷ pi rồi bỏ dưỡng nâng vẹn tỷ pi rồi bỏ dưỡng ban bình chọc hỏi hay là bài ca chầm nâu chầm nái hay nâng là bài ca tà ràng riêng nhiệm sọc nẹ đại tà tùl biên là bao dương tiền mà rồi mà phải bay mà phải làm cửa xa nâng và dương ban từ tôi hỏi đài à lời này cứ tha dương lại một chút mua bông ôn đài chỉ bộ là co đài còn lùm bạc nâng chìm luôn mà rồi bát sắp phẩm bơ cửa xa và mà rồi bát sắp phẩm bơ cửa xa một tiết đại dương ban lại nâng ban lại một tiết dương nâng nhà thảo vị ca chìm luôn mà rồi bát sắp phẩm bơ cửa xa to từ tiết mà rồi 87 cửa xa bởi dương dọc từ cùng chùm mùi nâng mà phải bám dương nâng phía chun từ bông bà ôn dương nâng kháng bà thê thái ấn chùm đun buôn bán bà mùi rồi chất sạp bàm đô la xâm rạp chạy bông bà ôn dương chùm đun mà rồi 87 cửa xa bà dương nâng phía chun từ bông bà ôn dương nâng bà thê thái nâng cứ chùm đun bà nâng dương nâng thua vẹo vẹo át trang trên nâng bình tích bà xâm rạp ở trong ca nghĩa thuốc sẽ cảm bảo hiệp bà xâm rạp trong ca nghĩa thuốc sẽ cảm bảo hiệp và nâng dương sông chủ nghiệp chuôn bộ nơi vẹn tỷ bày nâng cứ dương thuốc chấm nuôn mà rơi 87 cửa xa bà không mùi cửa xa mà phải phạm đơn là bà bởi chuôn chỉ phải cháy của mà phải phạm và tình chìa bình chóp của mà phải phạm đơn là bà dương đo chỉ tu tơ được biệt nít dạng này nâng sông chủ nghiệp bộ ôn vẹn tỷ bày dương nâng bởi chuôn thảo vị cá hơi chậm này ai vẹn tỷ pi vẹn tỷ bảy nâng vẹn tỷ mui vẹn tỷ pi nâng dương bàn bình chun từ prampon đô la chiến và prampon đô la chiến để dương bàn bình chun tới hay vẹn tỷ bảy nâng dương bình chun tới hai chiếc tuồng chất prampon đô la dương nâng bình chun to từ tiền tiền này và xong bỏ con đời xa tại nhóm prapia nâng mình men đời xa dương bàn kết cu hỏi dương ở toàn bàn kết cụ hỏi tới bạn đã bởi khoản này dốc chung một màu quân cụ ta mà vậy đây chỉ xâm ná xong nâng chia tà ràng niêm tại phụ quả đồ rộng bàn màu nâng cứ chùm luôn bằng năng hay dương nâng bởi chung quạt tới bằng năng sân bà hay ở rương bằng đo mà tiết xong dương miền vẹn bà đo mà tiết nâng bà xong màu quân chùm phụ bóng bố này bàn tạm đán hay nâng chui chạy chạy gặp sai update nơi nơi bò đồ miền này bà nơi bò đồ miền này bà bố ra tên mày thấy chọc hai đứa nữa mà bố lòng nhóm mấy nước tựa tu sắp bàn pi chung một tiết bà pi ông Srei nâng ông bro nơi khang Hawaii bà bà ông Srei chung một trăm trăm chà nít nâng ông bro dân dân kiết bà quạt nơi Hawaii quạt call máu nó quạt chui chui mà pay cửa xa mà nâng pram rồi đô la bà anh em mô tình yêu ông bro ông Srei bà anh em mô tình yêu bong rotana bong anh quạt nơi Hawaii chẳng xưa quạt đó rồi ngày nay bụi dương từ lên Hawaii ba sẽ mẹ đẻ quạt mình ở thay ở tài quạt xưa tốt ôn long ôn là lê ấy phong mấy nhân người ta quạt score bụi dương tam TV mình đã xem cả score bà score hay là chẳng ông pro ông say mấy nhân quạt call mau hay nâng bong Rino cúng bà quạt nơi khang Las Vegas phong đấy bà quạt bà Las Vegas bờ ban tới Las Vegas tới tiệm bong ri kí cung ao quạt nón châu ở cái casino cung Rino bà cung Rino bà bong cung Rino bà lại Las Vegas nên casino Las Vegas chắc cái này bà bong casino vậy nhưng tới mặt đòn cái nhóm chuyên ca upside này anh chẳng chuyên ca bong bong call mau chẳng
bạn bạn kia chẳng bạn bạn chui vậy tới đó chẳng là thà bạn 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 ô con này hả lấy bong bờ hội hòa thái dương sông ô con chụp buộc bong phôn đà tam đan hay ô con chụp buộc ô lục lục sợi này nên cả nhà sau bờ sĩ chun tổng ô đại ban chui ô bật thom mà đo mu nị thị mẹ sĩ cả máy hay đồng bay chui bong phôn nơi con ông bờ tây thái cái đôi chân nơi con ông bờ tây campuchia dương hay sông ao ở lục sau bờ sĩ chun tiệm o đại miền chúa nâng bóng ôn đại quan tại an mô tân yê cho mùi dương khi nhóm sẽ gặp một hiệp bộ dương khi nhóm nâng sọ bỏ sĩ chôn nâng cứ tha xong mọi bóng ôn tự tuôn nơi chậm náy bồn cực cực nìa xong ai bóng ôn chú bà tẹt nâng cột tập bộ bồn bà ca ai dụ văn nạ sọ khẹp bà lẹ nâng bà đẹp phía nẹ có mấy kinh kinh đòi ní bóng ôn bột tà xa xa nị xâm rạp bóng ôn kháng Christin xong ai bẹt bà tiên tô đó bóng ôn ở bàn sọc đôi khi nìa bà xong ọc បាទសូមអរគុណបាទឥឡូវយើងមានប្រធានបទអីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងស្ថានភាពនយោបាយខ្លះទេបងព្រោះយើងឃើញបរិយៈហ្នឹងក្រមCVP ហាក់ដូចជាគេងចំណេញយកនេះខ្លាំងណាបាទខ្ញុំឃើញតែពួកហ្នឹងដែលយើងជួចបល់មិនខ្ចីពិសេសថាវត្តមានលោកប្រធានមកកាន់សាររដ្ឋអាមេរិកនេះបាទពួកហ្នឹងដូចជាបាទដូចជាភ័យជួចបល់ដោយសារតែចំណុចហ្នឹងដោយសារតែចំណុចដែលលោកប្រធានមកសហរដ្ឋអាមេរិកដែលគាត់ថ្លែងសារមួយនៅនៅអីគាត់ម៉ាក់សៃហ៎បាទម៉ាក់សៃបាទគាត់មកម៉ាក់សៃហ្នឹងគាត់មកម៉ាក់សៃគាត់បានជំរាបថាគាត់នឹងជើញមកសហរដ្ឋអាមេរិកមិនអញ្ចឹងហ៎បាទហើយវាគួបផ្សំជាមួយនឹងរឿងសហរដ្ឋអាមេរិកបានផ្លាស់ប្ដូរគោលនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសអាហ្គានីស្ថានទៅនឹងគឺថារហូតដល់ក្រុមតាលីបានយើងហៅថាពួកតាលីបង់ហ្នឹងក្រុមតាលីបានបានចូលឥឡូវហ្នឹងចូលមកកាន់កាប់នៅប្រទេសអាហ្គានីស្ថានហ្នឹងហើយបាទហើយប្រធានាធិបតីអាហ្គានីស្ថានហ្នឹងបានរត់ចេញពីប្រទេសហ្នឹងហើយកន្លែងនោះគឺឥឡូវហ្នឹងគឺខាងពួកមេដឹកនាំតាលីបានហ្នឹងបានគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងទៅហើយបានគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងទៅហើយហើយបញ្ហាលោកខ្ញុំសុំកាត់ប្រសាសន៍តិចតាលីបាននឹងវាជាក្រុមឧទាមមួយទេយ៉ាងម៉េចបាទជាពួកឧទាមបាទបាទជាពួកឧទាមតាមពិតទៅរឿងនឹងពីដើមឡើយពួកតាលីបាននឹងវាជាម្ចាស់ប្រទេសនឹងតែម្ដងអូបាទបាទគ្រប់គ្រងជារបបយោធាគ្រប់គ្រងយោធាដោយខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងគ្រប់គ្រងដោយរបបខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងប៉ុន្តែដោយសារតែវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជួយអូសាម៉ាប៊ីឡាដែនឲ្យអូសាម៉ាប៊ីឡាដែនទៅពួកលាក់ខ្លួននៅកន្លែងហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងហើយបានសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងតាមសម្រាប់អូសាម៉ាប៊ីឡាដែនដែលវាមកធ្វើភេរវកម្មនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងតាមសម្រាប់ប៊ីឡាដែនបានហ្នឹងគឺផ្ដួលរដ្ឋាភិបាលតាលីបានហ្នឹងដួលរដ្ឋាភិបាលតាលីបានហ្នឹងសម្រាប់អូសាម៉ាប៊ីឡាដែនហ្នឹងបានបតុករដ្ឋាភិបាលថ្មីហ្នឹងបតុកពួកអាហ្គានីស្ថានហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានជាសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងត្រូវឈរជើងនៅទីហ្នឹងបាននៅទីហ្នឹងដើម្បីជួយជ្រោមជ្រែងឲ្យពួករដ្ឋាភិបាលថ្មីហ្នឹងមានភាពរឹងមាំប៉ុន្តែវាគួរឲ្យសោកស្ដាយដែរព្រោះហេតុពួករដ្ឋាភិបាលថ្មីហ្នឹងជាមួយនឹងពួកតាលីបានហ្នឹងវាអត់នេះទេនិយាយរួមពួកហ្នឹងវាគ្រាន់តែថានេះទេប៉ុន្តែតាមពិតទៅពួកហ្នឹងវាអត់ចង់ពួកប្រកួតគ្នាជាមួយគ្នាវាដែរហ្នឹងពួកវាមានជាតិនិយមចង់ឲ្យគ្នាវានេះដែរហ្នឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបានជាបើសិនណាជាពួកនឹងគេចង់ពង្រឹងមែនពួកនឹងចាញ់ទេព្រោះពួករដ្ឋាភិបាលអាហ្គានីស្ថានហ្នឹងអាហ្គានីស្ថានហ្នឹងមានកងទ័ព300,000នាក់ចាច្រើនយេហើយពួកតាលីបានហ្នឹងមានទ័ពតែ50,000នាក់ទេបាទឥឡូវខ្ញុំសួរពេលដែលអាមេរិកដកកងទ័ពចេញពីប្រទេសអាហ្គានីស្ថានហេតុអីបានជាកងទ័ពរបស់ខាងអត់ឈ្នះបាទហើយអាវុធទំនើបជាងពួកតាលីបានទៅទៀតហេតុអីបានអត់ឈ្នះតបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាតាមពិតគេមិនចង់ប្រកួតដែលអាមេរិកកាំងគាត់ដែលគេនិយាយថាគេនិយាយថាម៉េចគេនិយាយថាទោះជានៅមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំតទៅទៀតក៏មិនអាចជួយកែប្រែអីរបបរដ្ឋាភិបាលអាហ្គានីស្ថាននឹងបានដែរពីព្រោះអីពីព្រោះគេអត់ចង់ការពារគេអត់ចង់បង្កើតរដ្ឋាភិបាលខ្លួនគេឃើញ
chẳng hỏi ban chỉ group mình đào nên nó trâu máu nó cứ bị ao trâu máu mỏ chẳng hỏi ban chỉ miền phải chỉ chuyên mua dùng luôn nó bọt non đây nhà mình càng đây ấy tránh nó ngay tại sao phụ nó bị problem luôn nó phụ nó chờ đấy à nó hướng về chẳng chẳng bong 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 mình nhụt mình bong Satanakan, Afghanistan, Taliban, not so by a good Aban, which was a ball model or a ball from Phnom Penh. We chose a ball diet, we had a beer ban here. We jet bong, we pripped heap, yok, a rung, a car die, and break dot top, chen p, rotak ballon, or pripped heap turn and car, and break dot top, chen p, Afghanistan, cook, chung, pripped a dog, the painting, get her and break parachay, mara, hide, look, parachay, mara, tear. Cấp phần tái sai ở lương tập pi nó cứ khóc lia chẳng xong tầm đó nghe bà Amrit đó top tranh pi cam bị kia nó cứ mua là hai cứ là xa tập pi nó cứ Amrit chui trong tay bob luôn nó đang dạng trai hơi vay to tôi khi này bà cứ to không ai có hôm hai đường top luôn nó cứ bây giờ xuất phát những cái này nè bà mình men bọc băng trâu sầm hoa được không đối con top Afghanistan thì để giờ ở trong tới đối bằng long còn được làm một chẳng top Afghanistan จํานวน 30,000 នាក់បាទហើយតបរបស់ Taliban នឹងគឺចំនួន 50,000 ទៅ 70,000 នាក់តែប៉ុណ្្នឹងនេះបាទប៉ុន្តែនៅពេលដែល អាមេរិក ដកចេញភ្លាមនឹងបើតាមគេរាយការណ៍មកគឺថាស្ទើរតែគ្មានការប្រយុទ្ធគ្នាគឺពួកទាំងទាហានហ្នឹងគឺអត់វាយតម្រងបាទគឺរត់ចោលមូលដ្ឋានគឺដកខ្លួនចេញគឺទុកឲ្យគេចូលយកដោយស្រួលតែម្ដងហ្នឹងណាបាទគឺអត់មានចិត្តអត់មានអារម្មណ៍វាយហើយអារឿងគម្រោងដកទ័ពចេញនេះមិនមែនទៅតែដកពេលហ្នឹងទេតាំងពី លោក Donald Trump លេខគាត់រៀបគម្រោងដកទ័ពនៅអាហ្វហ្កានីស្ថាននឹងដោយសារតែគាត់មើលឃើញថាជារៀងរាល់ឆ្នាំគឺអាមេរិកចំណាយថវិការបស់អាមេរិកមែនតើបាទទៅលើអាហ្វហ្កានីស្ថាននឹងទៅលើសង្គ្រាមមួយដែលថាគ្មានអ្វីឲ្យពិតប្រាកដថាតើយើងប្រយុទ្ធនឹងអ្វីតាមពិតទៅមូលហេតុដែលអាមេរិកលើកទ័ពទៅវាយនៅអាហ្វហ្កានីស្ថាននឹងគឺដោយសារតែនៅពេលដែលឆ្នាំ បាទហើយតែពេលហ្នឹងរដ្ឋាការលោកប៊ូហ្នឹងគឺចាប់ដើមបើកយុទ្ធនាការប្រយុទ្ធទ្រង់ទ្រាយធំគឺទម្លាក់ក្របដោយគេស្រោចតែភ្លៀងចឹងបាទទៅលើអាហ្វហ្កានីស្ថានហ្នឹងបាទទម្លាក់រដ្ឋាភិបាលតាលីបាន់ហ្នឹងចេញហើយលើករដ្ឋាភិបាលថ្មីចាប់តាំងពីពេលហ្នឹងមកបាទហើយចាប់តាំងពីពេលហ្នឹងមកតាមពិតទៅប្រតិបត្តិការនៅអាហ្វហ្កានីស្ថានគឺអាមេរិកទទួលបានជោគជ័យយូរហើយគឺជោគជ័យនៅពេលដែលចាប់បានអូសាម៉ាប
rob tăng pi chnam pi pon muoi nung ke tham chieng 1 trillion ku smau nung muoi lien lien dong ba ba mo lien dong ku chnai thavika te lue prateh afghanistan nung hai lok donald trump ku kwat riep cham do tob nung doy sa tae kwat muoi khoeng tha vi ot mien phol bayao avai dae trae banto sangkream nung afghanistan nung hai kwat muoi khoeng tha avai dae chi panha kumri kumhai sanasok amrik mon men nei tae afghanistan te bong ratana bong long nu mien trok ti kanlai tu chang phop lok chi bises ku ka pongreung amnai robos chen hai nung soviet hai soviet pe nung ko ba yeung priep thiep tam ka meur khoei robos lok donald trump soviet ka kumri kumhai robos soviet ku tach chieng chen khlang hai ka leuk lang robos kwat nung ku tram trau at khos te doy sa tae yeung khoei atipol chen pongreik te kan thviep afrik phong lou chi bises ni mo do samot khang tbou tiet lou pdo mo do ratka lok chou biden ku kwat at phlas pdo te yutthasah tam chon ko chen ni ba yeung khoei kwat neu te rasa chomho to tăng chỉ mỗi lần chấn tôi bây giờ miền cao phát đô cô này vô bay khác cả đổi có bàn tay như dây luôn tới cứ nơi tay chùm hô mỗi cứ tham mình ao chỉ mỗi chấn này mà ở lấy dương khơi tha cá đỏ top này thôi hơi cầm mình tới cái bác sĩ phi mua chùm luôn đó cái sau chùm o cái nó khơi tha cá ba bị phi tới rằng cá đỏ top trên pi Việt Nam cá đỏ top trên pi Campuchia để thôi miền bắc mai của họ khiêm dây tới nè cáp nè Amrit nè chấm nón nè mua hai đầu bay ban chia Amrit
mình sẽ bài chất nâng sầm đại xây nước là hồn mà đọc bài chất bón là bạn dương dây tha tu bây giờ quát nhé bần tay chung mua sầm đại xây nước cũng rõ ban một cho tất đây em lấy nhé tăng phí miền bánh hai máu đòi xa thế em lấy khăn khăn nâng sầm đại xây nước đại bảo mà nó cũng bị chia dương dọc dương việc con nâng tình lẹt là không tất đây cảm chí thưa ai mà lấy tình lẹt có bài khó thị tăng thưa ai slap bà chia bà chỉ trái thưa ai bà chia bà chia bà chia bà chia bà chia bà chia bà trong cổng hăng hăng đang làm đấy hay thôi ai con cổng lắng không ai có hóm căn tất cả nào chỉ đụng đáp đời xa tại cổng hăng bóng ôm thì chưa bỏ ra không sai cho nó bắt nó có bằng tay mình đăng vì câu ổng non mua là hai tuần một con là bó hàm rất là có bay nó cứ đắm bay chui đánh luôn tranh bị tắt tay cầm chia đây bà đài hàm rất là có bay nâng vì prua ở bên nó sầm đại xe nó quạt phong luôn cho cách chân là dù môi nâng dùn hô gì mấy quạt mình ai mình là tập hiệp đánh ở bộ dùn ở bộ việc con tranh bị cầm chia bàn đối với đại ôi sao này giá ôi tập đây dùn châu mà lẽ to mà không tập đây cầm chia đắm bay tiêm bay hàm rất quạt đăng cầm hoa luôn về nâng quạt và đọt tập lập tập vinh cứ đọt bán và vô nó phổm tránh hồ chí minh nhà phổm đọt tập tránh mình đăng thưa rằng mấy quạt miền tây bưng và bưng lúc xin nạp một lần nó lắng ói chui quạt và hai bản tranh tay chỉ miền đường ca tây chụp đường quay tìm lẹ thơ rót và hà thu ấy hai lúc xin nạp một lần nó cứ quạt và cứ quạt bàn đăng vô được tam ca sanh cha năng mến hơi tì một phút dương tranh có tranh được bách là bao nhiêu và thưa ông Amrit từ lẽ có bài khâu tí tăng yun nó về đại đăng tha tầm đại xe nước năng bằng hai phần tí đại đại bộ viết công chạy tới đây khai nơi còn lại bằng màn tầm bón nắng và cứ yun đó tàu đó từ tranh vì tầm bón nắng Amrit từ lẽ có bài từ khâu từ và khâu tới cứ chăm ta phải chia chuyện khai hơi như từ xa nắng ấy thưa ai Amrit quạt tim mũi quạt khăn mình ai tạm công tịch vụ việt công ban là xa tay tùm lẹ có bài khóc hỏi về nó quát mình trăm ảm rích mình trăm tài chanh dấu bài được không bởi tế đây cô quát nhập chanh dấu bài khăn trên kế cứ bởi chia chuông ảm rích lên còn trâu ca bị chân đoàn cho nam tu sử vật chất sập năng bà cứ bởi chia bởi ảm rích hỏi khăn đông miền dương phong đai bà nóm khnếp đất nóm to ba là khăn đất đây ảm rích nhẹ thơ ba tạc cam to ba tiêm tiêm ảm rích đó to trên vì dương ba năng và cứ làm đấy cứ tranh nhà nhiều bài tranh nhiều bài nhiều bài năng ấy bàn chí vì cả miền bài nhà thì anh năng hay tiếp tiếp đấy năng cái cả cái than cứ khóc nên tăng strong bà khóc nên tăng strong tầm long bị pro tiếng lúc Donald Trump tiếng lúc Joe Biden cứ đặt cái mực hơi thả cá đỏ các đặt toát từ lời bởi đây cái than năng cứ chỉ cá bẩm plain thay vì cá chỉ làm đấy năng một năm chỉ trả ơn hay miền bắc nào vậy trả lại bảo bình bà ở con trai là con đời này hay khi ông ở bậc cai về phía si chúng ta gần năng tế và chỉ tục niệm ti nữa ông đừng pi đã thưa cách việc ta cái ở con vào rồi tuần này và bé con chỉ môi năng phụ si vịt pi tăng dây về bậc cai khục chọn mong nơi phụ si vịt pi vì là hốt đọt phơ bắt ắt thà thịt bái nị dục bài nơi cai bậc tế hơi chọn chỉ môi năng ắt bắt sẩmai luôn nó robot luôn nó đài American độ tọt thói đài robot luôn nó muốn được đuối hơi chuộc chỉ muốn nâng Afghanistan chế tân na tập mũi cốt robot của CPP và bộ thử đăng tha chế tân na tập mũi cốt robot CPP cứ trong prap đo bị chia bớt máy có đôi chia nẹt control cái nắp bắn súng chia thả tu chia America chui nẹt anh cái đâu nè thì trong ngày này chắc á ngày nào mũi ta ảm rích rút cho này anh đôi chi Afghanistan chẳng chẳng hỏi bạn chia bộ CPP nâng cực không sọc sai ở qua đồng miền nâng dơ tự kiểm thiếp nơi khăn ông ngày đài robot luôn nó trở ban rút chẳng vì bởi tế Campuchia nè vì bởi tế Campuchia đài Pol Pot khmai có hôm vài lần đàm dọc bàn nâng chẳng bầm nông rồi bỏ phụ hôn sáng nâng cứ trong bằng áp bằng tốt dễ chăm tổ môn tư dễ ruộng miên nợ na trong mưa nghe ảm rít chiên hôn sáng này bị phụ ấy phụ hôn sáng chỉ cài dùn chẳng mơ và tê đợt tê đợt tê kế ạc miên dây anh chẳng ấy nữa phụ rọt hạ bị ba kế ạc miên chanh ấy phụ à nê ấy nâng ạc miên bần tài phụ krom bần đa nhờ bỏ rọt hạ bị ba hôn sáng nâng dựng đắng á bận đan từ ngon nó chỉ bận đan và hồn sái nè ôi ta nên nó cứ chuột nức hơi như ngà tây ta cả sông bay ta kêu ca nhà đất á sông bay ta kêu ca nhà đất nè tranh bao bao ta bốn gì kêu ca nhà đất nè
sầm đại à kẹ mà ha whisky nhi canh chương à sầm đại à kẹ mà ha ca mà quân whisky nhi canh chương khiêu canh nhiệt đất nấn khiêu canh nhiệt đất nấn nhẹ chênh hơi ruột mình tray không ai mui nhẹ chênh tơ bộ à con trai hôn sai nấn phơi bọt à thà thì bài chân so bây giờ khi nào mấy cứ tầm nang ở ruột thà bị bà hôn sai chân hai đây ban ruột thà bị bà hôn sai nấn phía diêm chân cứ bằng áp à mình thấy cả na bê bằng áp à mình viết mai nấn thở sai chân đấy Smile nung tay chân. Chân chân a cầm nứt tụ chân ra bò hôn sài nung nè. Nung krom hôn sài nung nè. Vì nơi tầm miền. Vì bố hai đấy ban chân. Thì mũi bị chân cắt bằng thoi cầm lắng. Đại bóng ôn bị chì bò rọt khám ai chư chẹt mò lưu ảm rích căng. Đàm bây bằng rừng lật thì bị chì tập tay. Ê lạ nâng lại chê đá mò vinh dây tha. Bởi ôi ảm rích chui ê chân tư. Ngày nào mũi ảm rích nâng viên nâng đọa tọa thoi ê chân tư. Đôi Afghanistan ê chân tư. Đôi luồn nol ê chân tư. Đôi sầm mai xin áp bóng luôn nó lấy chân tay trong tha sầm mai núp xên Afghanistan xên bần tay sầm mai ở lông sầm mai đà lê sầm mai xây ra tận áp và hai chi mình chân tế hôn sáng và hai chi mình chân tế ấy bật tu chi bố hôn sáng không băng bằng lòng bằng play không bằng cuộc sống muốn là cung ôm em giang na cậu đó cậu bán tại rương tại môi quốc cứ trong hôn sáng trong bật băng ông bước tức chả rất bọc luôn này luôn anh bật bật đồng bước tôi chờ rất chờ mũi chân này bài tới chỉ bằng áp bằng to giống mình thay dạng mạch thế ấy cái đó có tiêm tiêm phòng vào này bằng tá bật phứ đôi crom hôn sai này phứ ơi bật tê dương đa từ rock bay đa từ rock bob luôn nói sai chỉ thay dòng tiền hai đấy ban chỉ thay chặt vì pro vi thứ bật lơ đôi luôn nói chẳng đấy viết bật lơ viết nó mình để chặt chân viết bằng áp ẩm định cho bộ viên này chọn cái đà tử và bộ viên này chọn cái đà tử hơi hương chân với công vậy đó viên này ở skin tử vì chạm thứ cao tiệp tiệp ấy hơi viết đất non và tế ao và chi chun ruồi nơi bán sọc sờ bài tử thấy bon đăng tế thà mua lại là với ban chia robot nè robot sena và một lần nó đùa lùng mua lại hết để non ở robot luôn nó đùa lùng miền phẩm bay chậm lại trong ban strong khắc là phẩm bay chậm lại chấm nói tí mũi cứ cả ta bồ rốt nông đồng bọn đồng đó cả ta bồ rốt nông đồng bọn đồng đó hai nâng bồ rốt nơi tì cọng đồng bình khăn dầm bá nươi nái nâng cá đất nông đo mà ha bốc rồi lưới rộ bọ luôn nọ cọng rộ bọ lục luôn nọ chứ mình đang bị xe máy nông bàn tay nơi nông bật tích ca bồ rốt xa cái đạo bà chạy tha chiếc bộ rốt nơi không đồng bọn đồng đó có đôi chiếc và chiếc bộ rốt nơi không rít tình yêu nông bình cứ sắp phương khăn sẵn ba nơi này nâng ông bơ bốc rồi lùi bắt bốc này dùng rồi bỏ lục sinh hợp một lần nữa nâng cứ chỉ hạt hoa tìm mùi đạt phơ áo lục sinh hợp một lần nữa rồi bóp lần nữa đùa rồi lùm tí bì bộ rốt phía sắc không sẵn máy nông bộ rốt phía sắc bị tam đồng bọn chưa nộp bọn để dân hai thập bộ rốt khi sắc tam đồng bọn chôn bọt láng mà lơ tì krong phnom pinh láng mà nơi tì krong phnom pinh giang trơn cỏ cỏ rồi hốt đó bảo man chỉ pi liên nhé đau ý phụ qua tầng ổn bắt bong cả nghĩa phát biên à hàng ruộng nơi không tì krong phnom pinh cái hai thập bộ rốt khi sắc chân miền này thập bộ rốt nơi tam chôn bọt tầng ổn đời xa tập khi sắc cứ rốt mà tì krong phnom pinh tầng ổn mà rút mò tì krong tùm bình tùm ớt là hỏi bạc bằng cả nghĩ thư sẽ ạc cá miền nàn tới thư sẽ bờ tạm chôn là bọt nâng krong mai cả hôm vay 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 ở hỏi hỏi chẳng tới bò rốt phía sắc hơi nâng thể hiện phía sắc tùm ớt nòm nghĩa bò chôn mò tì krong tùm bình bà chẳng bạc bằng cả nghĩ hỏi khóa sẽ điên à hà tiền bà tiếp bày tiệm quan chủ môi nâng ạc tế phát ra nè à tết phát ra cứ bẹp con nâng chỉ mũi nâng tầm ninh lan thoại tầm ninh nâng nâng bê ta mà nâng trở nâng tì krong nâng bích à tầm ninh nâng với lan thoại hói lời riêng dưỡng cho thảo lời riêng ca bì xa mai nâng cho thảo cho tì bằng phật à nâng ai chỉ cả ta để thua áo mà nâng miên ca chủ cho bọn tí buồn ca đất trình chung sự biến mà nâng cổ rộng xéo mình toàn sập hiệp cả à lấy lúc để lấy cần mười ca đất top lúc nó nơi ta thì còn đồng tính hỏi đất điện phóng đất rùng xe phóng hãy
bộ mẹ có hóm với vay cả do à biên giờ đồng xéo nó đặt mà châu miền bàn này đặt châu lật bàn đó, đặt chỉnh chun mọt bàn khóa tới kịp đạch spiên tới đạch ấy chỗ bỏ luôn nó đặt châu mọt thì không đồng bình đặt biên ạc bàn này bà tí trăm nông pinh bọc luôn nó nâng trái bàn rồi bọc mẹ có hóm nâng hôn quạt nơi thì không đồng bình hôn quạt tập ạ đôi ả lên kì hôn quạt màn áo y nè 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 chọn na của châu mà ạt bán chọn na của châu mà ạt bán nhưng phải chi chôn nó càng không miên phải nè ạt bài che tập ạt tư nè slap che tập slap tư nè à tiệp là mùi cứ mê toạp năng lục luôn nó năng rớt trâu sầm ở phùng hãy bóng ôn đăng thà lục luôn nó rớt trâu sầm ở phùng nơi ngày nè ngày tì mũi khai mê xá năm mà con bồ rơi chất sập ràng nơi thay tì mũi khai mê xá mà con bồ mua rơi chất sập ràng xe nà bồ mốc luôn nô đại chi à kẹo mê bành chia cá bàn rút lang dọn hò chanh phí bà tế Campuchia bà chanh phí tì krong krong bình nhưng nẹ đại nơi krong bằng quọc lúc xe nà bồ mốc luôn nô bàn phư ca cho cha rồi viên rốt tháp ba luôn nó chỉ môi nâng ra nạc xế bằng rút bằng rùm chiếc bóng con đang ấy thả phê để mai có hôm vay lùng quạt nâng miên ra nạc xế môi tiết kẻ hào thả ra nạc xế bằng rùm chiếc khả mẹ bóng con này đây lưu ấp ra nạc xế bằng rùm chiếc khả mẹ rốt tháp ba lục luôn nó nâng thử tự cho cha chỉ môi nâng ra nạc xế bằng rùm chiếc khả mẹ rất là xe bằng rung chiếc mẹ nâng cứ đặt nóm đau xâm tạch nở rô đom xây hạt nụ nè đặt nóm đau xâm tạch xây hạt nụ đôi chứ nè bà đôi chứ nè rồi bóp ca cho cha nâng ấp tạ thu bàn chục chảy chứ môi nâng rất là xe bằng rung chiếc mẹ nâng ấp bàn chục chảy à nâng chấm ngất kì bẩm bẩn lấy cứ rót tháp ba luôn nó lưng prang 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 đây prang nè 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 thưa cá sạp xa thưa cá bồng rùm này chỉ môi nâng say ẩn nụ bàn tay và hai chân mình đang thả hướng ấy thế bàn chỉ say ẩn nụ mình phô mới là hốt máu bệnh hà nâng có thở bàn mình chóp thở đói xả rót ẩm đấy mình chóp chùm nuôi ti bồng bảy nâng xả rót ẩm đấy bắt đách chùm nuôi tiền sòng nâng hao chỉ mua là hai để phơi áo robot bóp sinh và một lần nó đua rồi lùng nè đua rồi lùng hơi rướng để đua rồi lùng nâng cứ robot bóp nâng mai hai phút rồi lùi bạn của này dùng và chia bỏ rớt khăn sầm bà sầm khăn cứ và chia bỏ rớt khăn sầm bà và chia bỏ rớt khăn sầm bà bông bồn bà phép thiếp ông bơ bốc lùi sầm máy luôn nó bà phép thiếp tiếng ông bơ bốc lùi sầm máy luôn nó chỉ mỗi nâng ẩm bơ bốc ở lùi sở máy đại châu coi đại châu coi ní cứ sở máy đại châu coi ní bốc ở lùi kháng chiến sở máy đại châu coi nâng bốc ở lùi kháng chiến nâng bao bổn tách tha sở máy luôn nó bốc ở lùi chiến sở máy hôn sai ní bốc ở lùi lụa bẩm phán thấy cắp ấy sắp bay giang phải chia bỏ rớt khăn sở máy nâng ả rà bọp nâng sở máy nâng chồng chưa thả áo đã đo thằng ngày nào mũi phải chia bỏ rớt nâng lùi đợt nâng đợt đẹp với cháu này của nâng chẳng có bằng việc khai nha của nâng việc khai nha chẳng hát bàn chị áo tầm miên bật tên nam miên bật tì ca sở điên nâng thử mấy việc bằng sạp nẹ phải chia tập tay việc không bằng bằng sạp đàm bây cùng áo phải chia bỏ rớt áo phải chia bỏ rớt hay áo phải chia bỏ rớt khai cô bằng nón tại mũi cốt rồi bác bố biết cứ cùng áo phải chia bỏ rớt nâng tự tìm tia say nè ai không phận ta thưa o ai không phận ta ruột nơi tư à lâu nó ruột nơi bàn bàn năng hỏi hậu bàn à tiết cho viên mạch của mình xuống luôn về phong về bộ viên miên bàn năng hỏi về tổ miên bàn à tiết hai đáy ban gì về nơi tổ lũ chết bằng phai chết hai đáy ban từ lưu tổ lục băng lục tổ lê lục sở mất đàm bay vô miên vô bàn là bọc của viên dưới mình xuống của viên chân phong anh nâng bẹp con chùm môi nâng đai kỳ dốc robot luôn nó nâng từ biệt thiết cho mỗi nâng Afghanistan thì biệt thiết cho mỗi nâng Afghanistan cô bẩm non kê tạm mỗi cốt kê thua giả nà cọc áo bà chi chân ngớp lãng tiên tiền cứ việc bẩm thay cho ngay cứ cô bẩm non tạm mỗi cốt với áo bên bà giáo dạy này hơi nâng sầm ôi chung hoa American
của đám bay sầm ôi chúng mày cắn miên tai cảnh chẹt rồi bỏ chân này bro hàm mày cắn đọt tọt nâng máu cô bầm non làm bay tụt tôi chúng mày chân này cô bầm non cứ đám bay phơi giằng mấy bầm crab này vô bay bằng ri ít thì pull rồi bỏ chân này cứ sa hạ phe ký rồi viên hàm mày cắn thì mui nâng bỏ tê đầu tay tay trên nó cứ kê chặt bà anh nâng chậm lại nâng bà thay ní khi nhóm đáp lục Joe Biden quạt lang thuê sợi bạc bẹp pon từ những chuyện Afghanistan ní khi nhóm các bạn chấp ở làm từ những chấm lại mua để quạt đàn này dễ đây cứ câu này Joe Biden quạt nó cứ đau từ lơ cả cùng riêng cùng hai này không tầm bắn xem thêm chết mình bèn chấm tay không tới Afghanistan tầm một cái bà chỉ biết xét cứ quạt lương này dễ chỉ biết xét cứ là lơ tầm bắn là gì có được dễ dàng chứ bà xin chị bong phone á bạn đáp cả thay bao Joe Biden phải chia bấy mong muốn đi bà nâng nhầm nó lại chưa cả nhầm đáp quạt á bà quạt bao này dễ cho lơ vô trong tầm lớn cứ chấm nói à gì bà cứ quạt này dễ chứ bác hơi dừng đằng ấy à gì dừng bà bạn cả lòng máu nó cứ miên phai nhà đôi chiên ở tây phủ mỹ hay cần cho bà thực hiện nó cứ chụp luôn nơi tầm bon sầm một chân khẳng bốn đại chân do campuchia thôi chia lên được hang đi tăng bằng to clang ở vùng bắc luôn đó bà nó cứ chia cầm rốt đây bị phục lục mưa khơi đôi chân này nhưng chưa chuyện hà nơi về đảm bảo đọt tập trình vì Afghanistan này cứ cái ai những miền tây về trả ơn đau tận lứa tầm bắn xem tiết chiêu sẽ tầm bắn là gì bà hay những người nhà bà mình bằng anh có châu mà cố á có sản phẩm to tha cả mọi report quạt bà và nhóm trong chuẩn bị dập chế công trao bảo mối khăn của ban đơn vị nhóm trong chuẩn bị dập chế mua là hai đại phụ hôn sang thì do cả nước mà bằng học cầm nhất hay nước sập sai ở ban từ lùm từ lý cứ mua là hết cứ không pê nâng hành không pê đại Amrit nâng chân đặt hàng ca bạc cụt về chơi cái mình tên về sẽ hôn sáng nơi chỉ mua nâng chân này dựng đăng là hôn sáng khai chân đó nè dựng đăng này đăng mà rồi kia rồi còn tay hôn sáng là toàn tục chất thật ta hôn sáng ai nôm bà chi chôn mai tiền ơ tự thua chỉ khai chân cho mua quạt đại rồi ạ rương sầm khán nơi tòa nâng hãy còn đang thạp bởi sân chi bổ chi chôn khám mái bởi chi bổ rọt khám mái phía trần mân tam hôn sàn đôi chân ách ả rộng chiếc rộng chua nơi khẳng khăn viên nâng cạt lại bởi sân ba xã rốt ảm rích ruộm cho môi nâng phụ dương nơi khai bật tê ảm rích quam thơ phụ dương ốp bỏ má đấy nhưng ốp bỏ má đấy thà ảm rích quam thơ phụ dương ruộm cho môi bóng ôn nơi khẳng khăn sọc kê rộng chiếc rộng chua cho môi nâng ảnh vô bay của mình đi đại từ sai cục chân đại vì ở đây vậy thật chân nó cứ chỉ mê khi từ con này vô bãi bay năm và bay khai mà phải thay của đại nhưng về đại vậy về đại giờ hướng nó một sọc sai về cái chân ta chân đừng vua nó chỉ nẹt mau thôi vô bãi thì nó tật đây không ai thôi không ai hỏa bọt liền nẹt chỉ đôn chỉ ta phụ viên ngóp có phụ viên ảnh vậy đây có phụ viên ảnh vậy đây chỉ đôn chỉ ta viên ngóp đây sai vô bãi chân vua cả bị bay năm và bay khai bay thay về ảnh vậy này về ảnh vậy nữa về ảnh hiện vậy á về ảnh hiện vậy thì vì chưa tam hôn sai nữa vì chưa tam cài vua khai chân nó vì chưa tạm nữa tập về chân tư bồng non rồi bọc bộ kê đẹp sọc xài nó cứ cô bồng non chăng ạ bảo sân bảo tốt sừng kriêm nơi dầm một chân khẳng cho bầu mèn hôn sáng trời cao ở bởi chi chung khám ai nó tháo cùng chạp chân này ơ cùng chạp à mấy cáng ắt cá đi của hôn sáng đăng thà à mấy cáng và có chìm chương lục xong đằng xì một này dây càng nghe vầy mũi nơi không đồng bọn hơi vì bố tam sập hiệp ca chạy đánh dương mình dây thà Amrit càng chứ nhé dương dây thà và hai chỉ miễn cái càng nghe ấy muối nơi không đồng bọn ơi đối này tầm bay hướng nâng dốc Afghanistan phu chi ô bà có Amrit Anna Amrit hốt chào luôn nó Amrit hốt chào Afghanistan Amrit ấy chẳng tầng cho anh nâng cứ chi ở cả đây kê vay bà hà bởi kê mình vô mà vay bà hà thử mình đối chứ này ở cả là bỏ dương cứ xảy phụ dương cứ xảy cứ sẽ khao phụ kê nơi bên là phụ kê dốc áp bò đầm miên nâng mô phẩm phốc thua chi bọt áp thà thịt bài nâng vô bài bạc cạch vô dây nâng à giảm mây bí đá mà bọt áp thà thịt bài vô bài nâng à nâng chung chung ách có chanh nâng dây chom tất cả bị chung nơi sọc mà trong thứ bọt áp thà thịt bài nâng vô bài nâng dây đôi xây áp thà thịt bài ách cô dây nâng miên bạc giao dây tít đấy à giảm mây miên ta vật chụp mùi miên ấy à nâng dây ta mưa đó ô quả mình dây bởi luôn á bọt là thay bài vô bài lõ á xong để đặt thay vô bài lõ bây giờ mày Facebook nó mẹ nà cái chư với mình mà ạch cái bơm chân ảnh mà đồng không
ແລະອັນໃນກ່ອນມີຕໍາໄລບອດອັດທາຍໂຍບາຍຂອງຄົນສາຍໂຍປົ່ງພົບປົ່ງປົ່ງຕາມ ដល់ពេលអាមេរិកកាំងទៅជួយអីចឹងទៅវាថាឃើញអាមេរិកកាំងមកគ្រប់គ្រងសម្ដេចអញណាដល់ពេលនេះទៅវាចាប់ដើមជេអាមេរិកកាំងទៀតខ្ញុំថាចំពួកអាឈួតនេះវាមិនចេះណាមកដងដល់ពេលអាមេរិកកាំងជួយវាយកអាឡែងអាការជួយរបស់អាមេរិកកាំងថាអាមេរិកកាំងសម្ដេចសម្ដេចរបស់វាដល់ពេលអាមេរិកកាំងអត់ជួយអាមេរិកកាំងអាក្រក់ណាស់ទម្លាក់គ្រាប់បែកB52 នៅក្នុងទឹកដីកម្ពុជាណាអាមេរិកកាំងមិនល្អទេអាមេរិកកាំងងាត់ចោលលន់ណល់អីចឹងទៅឧទាហរណ៍ចឹងទៅដល់ពេលគេឲ្យលុយបាត់បាត់មួយថ្ងៃទៅពីរថ្ងៃទៅវាបាត់មាត់បាត់ប្រវេពួកវាទៅហូចឹងទៅទៀតណាអានឹងហើយគេហៅថាពួកអាសណ្ដានកុម្មុយនីសពួកអាសណ្ដានកុម្មុយនីសណាខ្ញុំប្រាប់វាទៅរស់កន្លែងណាក៏សណ្ដានរបស់វាកុម្មុយនីសដែរចឹងពួកកុម្មុយនីសហ្នឹងវាស្មើនឹងដោយអាឡៃពួកតាលីបាន់ចឹងពួកតាលីបាន់ចឹង
khai chọn nâng hai đạt phơ ỏi nè đạt phơ ỏi vì miền bảy hà hãy đạt phơ ỏi kế chia yếm này dây nâng phơ dạng mách đạm bay bằng kháp của rót tha bảy giáp đôi lươn nol amrik ruột cháo ấy to từ tiền rương ruột cháo sầm mai nu rư cơ sầm mai na dương mình toàn hiên tha đi tận tai hoặc là đăng tha à vậy để hôn san đa từ nướng từ rộc của phục đám non campuchia từ rộc ruột này hôn san non campuchia từ rộc ruột này đôi chân này bom ốm sông cầm phơ chưa tam mê đặc non campuchia từ rộc ruột này nướng còn mang cho non ấy mai dương chưa xây anu xây anu của buôn tây nát tây nắng xây anu của buôn tây nát tây nắng ngóp ở hà linh ngóp ở hà linh cái bộ buôn tây cô mới đi tây cô mới đi cái bộ buôn tây nát tây nắng anh đang xây đầu xa tại dương tư nâng ọt khu dương ọt miếng khu đôi chứ nó phải chưa bỏ rốt khám mà lên xong công từ tam bụi tích hôn sáng bỏ bố lấy tư này chết ta tư tam với chết ta tẹt này hôn sáng nôm câu với châu sọ hôn sáng bỏ khám áo chặt nam vạ sang dâu bị sao hơi dẹp ra lên sắp đành chân nó hôn sáng chân sầm lạp kế đôi mẹ à bạc cạch kết ta bị tẹt này đồng hồn chết ta bị tẹt này anh đứng hôn sáng nôm rồi nè con sai đời ngóp ngóp bốn sai đời hú hú hãy lên bật tê đặt nó mùi thường chẳng ai thưa bài thử nhé anh đang ngay bàn dương trong và chạy hẹp chè dương trong và chạy tha trong chưa tha tu chìa rù si pi nâng ruôm cho mùi chân cả đói trong tha của anh tay ông ca nơi à gì nâng ao ta rù si hiên ta ngớp ấy nhé ông ca mui để đất nom tàu American nơi đồng bọn ở rốc phía cần đá lắm nên là rốc phía cần cài nó tụt tôi cho mui nâng rô xí cứ khoai rô xí bát đấy hơi chân bà sân na chì miên này men ấy ồ kì nom phía tức chứ chân bà nhà ha hôn sáng cứ chì bà nhà ha cặp bây cặp bóc cứ chì côn xà mau chứ cứ chì côn xà mau chứ à lấy nó à côn xà mau nó với khoản là cặp bông ta lấy pru đàm bây ca pi mê bỏ về đam bay phần sạp ở thì bố lấy vì pru đam bay cà phê mê bọc viền phần thai lúc đại lễ thì nhắc nhóm á nhóm tha trong sự bài chất anh được về để khơi hôn sai nâng bạc cụ hôn sai nị dây phía xa tiền ọt nâng á hỡi xem chưa tha bởi chi bỏ rọt máy nơi không bật tê cả đôi chân nơi cao quý mân lần nguồn đòi xa bộ hôn sai anh kê bẩm phô xa tiền ọt nâng lại anh thì mà đọt thử thử bên ngứa mình số là nè chui còn phóng xa nâng cô bị ngứa bà tầng ọt nên tọt hôn xa bày phồng ở lấy nó chưa trong tay nhà chưa trong tay ở ương nó bị chặt bà chân trong châu ruông nâng cư bản năng đà bẹ con cho môi rừng nâng hai dương này dây được đấy mình men dương dây tha ấy dương cà phê ẩm rích cà phê ấy tiếp bằng thoa mà đá thì lúc đó lấy dương ruông nơi tì ná dương thử cà phê cả lại nâng ấy đôi cái bọn
toa tới dương miền ca bật miền ở ní đây dương mình bên ca pia ngộp ngộ đối pu à ngọc vàng nó mới là ca pia chân đi mà mình mình tên dương ca pia Amrit tại sao dương prapra bỏ Amrit tại dương ấp đai nom Amrit tự phu a stop Amrit căng a nơi sọc mai đối pu à sky yuan đúng thế này mà nâng chúng mình đang thả na sky yuan ấy bên tai bờ na ao kê co sang stop mà thấy buồn khai karong rồi bỏ yuan hay đăng quân yuan nom mai tự đăng quân yuan hắn đang nói sky yuan thấy dương biết thấy dương dây bông pin cho vài nghề rồi bỏ dương cứ ăn mình càng dương bông pin cho vài nghề mấy bàn tay dương ở ban nom mà mấy căng tư thưa ấy nơi lơ tật đây mai xong bay tại chuyên chia là mấy căng dương mình đang nom qua từ ao từ nơi cái nông bờ tây campuchia đời khó bạc không bong ấy xưa phụ viên mà xưa ta ta ở Amrikang là tới sọc mai đấy đập ba cầm hôn Amrikang ba ông ca Amrikang xưa phụ năng tới bổng plan khmai đấy cơ tôi rò ca nghe khmai thưa hay đo chấm này đang ngồi khmai bà tôi rò ca nghe khmai thưa năng hà ơi chẳng nói ban chia tiếp thì mỗi cầm hôn chân bổng tiếp thì mỗi cầm hôn chân bà tiếp tiếp chỉ mỗi năng chân chui khmai à phụ năng vì ấp đăng ấy việc đăng thà toa tài chân ao xây lôi họ pon liền chẳng hạn người ta chân chui khmai chui thôn thôi biết bập lên chẳng nghe lúc đấy tam bất ạ khen chui khmai dương tăng bị cài sập bay mau tam là giờ ông ca tam là giờ ấy nâng tăng pleur rót tăng pleur ông ca tăng pleur manu sự thoa tăng pleur sọc học hiệp bờ sân na chia sọc cài bờ mập hay phải làm cho nam chiên đại ẩm lịch càng chui sọc khmai hỏi bộ cửa rùm cho môi nâng GSP rồi bảo lịch càng chui khmai việt nâng lối tràn nè anh nâng ắt cất bị lôi ai phong lôi tràn nè đại chui nâng đại cái chui nâng bắt nó bùa nông đại vậy ạ được rồi đấy việt đại bầu sờ rốc mà nam làm đi căng chui từ sọc mai tam là dẹp xem xem và man tam na cái đôi ao tận lôi làm đi căng chui nè tam là dẹp na cái đôi ao tận lôi chơi làm đi căng chui việt đại bầu làm bây phải chạy thật ta không một nam làm đi căng chui cam bị chia và man ăn rạ chiết chui cam bị chia và man đấy Campuchia miền mộc mòn lời cha ăn rạ chiết đại ai miền chua thực xây lôi kê bán nước đời đời xa này này đời xa tại cho là nè ăn rạ chiết nước ấy chân đọc pê về thực xây lôi chân bàn tập đồ máu vì cất thả ảnh nâng lôi chân chuối lôi nâng dương xây kê xót ạ kén chui mền tên ăn miền vô sầm đón tam là dạ ông ca nia nia tam là dạ mô nê thị nia nia tam là dạ rót tháp bị ba tam là dạ ấy tập ốc lòng máu mà phây thì em xam sập năm chiếm đi phụ viên mình vậy nè ăn vậy phải không chẳng hãy nâng hãy đại việt thà vì chỉ nè đăng côn đi nè vì đăng côn yun vì thứ stop yun vì ắt khơi thứ stop chân này nè lơ tật đây tí chất phải không vì ao là vì ao chân này vì ao chân đó à kén vì ắt miên ao krong à kén mùi sao nếu vậy và lấy krong của buông sáu nâng đây sao mà tiên sinh được cách miên là chân hơi nâng yun thế mà bay hàng cao từ lê mới có yun mà bay khăng lách cái khăng lách chân thấy nhé về miền trung chân môi tiết với số thà về miền đại ao thư trung làm mấy càng nơi sọc mày khi em dễ bị riêng trung làm mấy càng bằng dễ tới bằng ôn dương ở lại nâng đặt nom phải score là bay co rong sơn lâm nâng cứ đòi xa tại bùa phụ ẩm rịch những anh bà đã non khi từ tê sẽ cho nơi tin năng non hiệp ao từ lên nơi tin năng hỏi chua đây không ai vì rọt không ai nè bao kỳ tìm ra bao kịp xe sầm nặng ai kia kia từ lên khai máu còn là bay khai từ bọn bạn bà phụ dương chặt đau là bay từ lên tam cao à nâng ơi bởi dương dây dòng phi thà bà sân chở phụ ở rộp hay năng phụ ẩm rịch tầm bọn nam bôi cứ kia thôi ao ý không ai dừng lập bẫy thôi ao ý bà non chậm nô mà dừng hơi ắt miên khôi bà đi than ắt bẩm phai bà đi than dừng ắt từ cặp đây chờ ắt từ bẩm phai như rai dừng đi bà thấy nhé bà có rong đi cứ chia chậm nô cứ chia tụ xa cam tê sẽ cho ở mũi đai mình ban chậm nai giờ vậy được hơi lực mục lực mọt dừng để được cha ăn ra chiết bà có rong tập ban tê sẽ cho anh ấy hơi cứ chia cả lại để dừng tiếp tiếp ha bà sân chia dừng ơi rock rồi cả lục sợi Amrit nữa bà tây tầm ban nam môi đại bộ kia luôn nói cứ cái chuỗi ở không hay gì nữa bà ở miền chi ở phía là đo cao nghe thôi ở miền tây bồng phơi lại bấm sao ở chân tây mới bong bong ổn bà có rong có ấy nó bồng chân cho từ chi cho ca thmo
cho vô từ Romer Rai Romer ấy nưng bom plan tích tí chắp sắt trầy chắp pu plan chắp côn sva vô từ sọc chân ba nhưng khơi nha cả nơi ở nưng mèn nhưng chân nhiêu vậy bong bong phồn ba anh nưng cứ chi một lọ chân để vô mà rô xí ba bả sân chi chân mình chắp tí cơ vô từ luộc tam chmuin yuan yuan cứ chơ thôi chi chmuin cả đal vô từ luộc bả to chân nên mà sa chi tới ới chân rư cơ từ tích tí 3 na sên chi tới ba anh ni jeung priep thiep mơ bong phồn ba mèn khnhom nhiêu chi muay bong long nưng cứ ca pi hơi nâng lực chân chụp vai này quý chỉ ca bứt dương âm bên này dễ ca pi âm rất âm bên này dễ ca pi sao đặt tay đây cứ dương này dễ ca bứt bả là nó cứ dương này dễ ca bứt ở bom phun ở lực ở vai để phụ nhưng mà dễ nước ta bật lực cứ môi co và bật thay cả lại nhá bom phun ở không phải cứ bom phun đắng này bà à nước mùi mùi tiết dương sông phải bom phun thà mình tha âm rất mình tha chân mình tha rusi đi dương mưa Campuchia dương nước non rộng bọt bay năm và bay thay mà phải ngày ta này vô bài bỏ nà kì nè này vô bài bỏ nà kì thế này vô bài tăng pi sừng kềm từ chẹt mao ấy là hốt đo sừng kềm xì vơi nước non bờ Campuchia vô bài bị cho pi sừng kềm từ chẹt sừng kềm từ chẹt xâm đại từ lơ sừng kềm của mình đi lục sợi nâng lục của mình đi đại kịp bậc cuốn khnề rồi viếng Am Rích nâng giả phiền sầu viền Am Rích bằng cao sừng kềm từ chẹt rồi viếng giả phiền sầu viền nâng Am Rích nâng lơ tập đây nông độc ban sọp bài giang nâng là hốt đo mò đo nông bờ tây Campuchia miền sừng kềm xì vơi nâng nông bờ tây Campuchia nâng cao lang đời xa nè đời xa này vô bài vốn đời xa vô bài chân nè đời xa này vô bài vốn nâng đời xa này vô bài chân nên lưu tật đây bởi tới Campuchia nữa chẳng hỏi bạn chia rồi bóp xảy ra bởi mốc đô là lông tới cứ rồi bóp chân dũn cho mặt đó dân tha rồi bóp tha rồi bóp Am Rích lên chui con thổ luôn nói tới chó nè lên chui con thổ luôn nói là bóp lục luôn nó đô là lùng chẳng rồi bóp chân dũn cho mặt đó nên không tật đây bởi tới Campuchia cứ rồi bóp mai có họ thế nhé là bộ Pol Pot là bộ Pol Pot nâng bóng bốn tử dụng là bóp này dụng bài chân dụng hãy miên à bà cách ná nâng không xin bị phí vì thả ọt chìa đi dụng bài chân dụng ở viên mòn dây mục nhầm nè à bà cách xin bị phí bộ à bà cách xin bị phí à bà nhà văn xin bị phí à bà cách ná thả này dụng bài sừng kìm từ chết nâng không bà tế Campuchia mình men chìa đi dụng bài chân dụng anh mòn dây cho mùi anh bà vậy là pi nẹt của ban này bộ áp bạc cách mình đứt bao nhiêu vòn bật thiên dập khi ở bật thiên Eric mình đứt dập khi ai na này cái đó mà ai mòn dây cho mua anh ta sừng kềm từ chẹt nên không phải tây Campuchia không không ai có hóm này ta chia sừng kềm từ chẹt bọn này chia sừng kềm từ chẹt rồi bọn chân yút nơi lên tận đây Campuchia phơ ao không ai dưng slap rob liền nè slap đòi ọt bài hộp sàn nè slap đòi vô tờ vai cháu hộp liền nè nè là hốt đọc bộ phốt phương này vô bài nơi không chăm một con của bố nơi chất sắp phém bộ phốt bàn chấm liếc và chi chân nè hỏi bằng không và chi chân đặt phèn ca buôn chăm đàm bây bằng ca sử bằng ca sử kẻ hai phèn ca buôn chăm rồi bọc bộ phốt bằng ca sử bằng ca thử riêng xác bằng ca ấy chọc mà nụ vô tớ ai phương sử phương sử sọc bài giang hắn tí mùi phương ơi mà nó slap đời sao ọt bài hơi chùm luôn không mà phía này mùi này nâng cam ma bị bao này mùi này ta xe ra bài ca ta ơi thân lơ ta đo mà chăm bạc ta xe ra bài ca phút của họ phút của họ mà chăm bạc hạt phương ơi group ta nâng thanh ca đấy mà chăm bạc bạn đã ơi cái nạc cam đại ca mà chăm bạc đã ơi nè đó tìm một phút của nâng sắp ta phút á là hốt đó thua sở ban hơi cả lãnh khắc đầu vì phun khăn bếp phơ sở mình khục chùm luôn nè đầu bây giờ chất mà chăm bão phơ sở anh khục chùm luôn mà đang thơ mấy viết bằng ọt bài nhẹ phơ viết ọt bài nhẹ phơ hộp viết đầu bây phơ giam mấy ao sở khục chùm luôn từ tam đọc bài cá để viết bao cả họ mà chăm bão thế để viết bao cả họ mà chăm bão được chứ hai miền đồng bằng mua chùm luôn tách bài miền đồng bằng mua chùm luôn tách bài ọt bài rồi hốt đọc slap rọp sài nè cầu ngọt tiệt không chăm mà bằng bùn rơi chất sập bùn chăm một con bò rơi sét sập bầm bể, Pol Pot chập đám phơi vị sát cam, vị sát cam đại Pol Pot phơi từ lứa cam ma bị bao tròn khu, nơi tam phun một phía, nâng cả nặng phun một phía, rồi hốt tăng bị phun một phía, từ đó phun, khum, từ đó khum phun,
phơ vì sốt cam mình trai na đại kỳ song say kỳ do tôi sầm mặt chảo kỳ cầm tay chảo kỳ tha chỉ khăm măng si cọp si rung tay không kỳ thập của si a của k z b kỳ chảo chẳng đam bay sầm lạp chảo là hốt đo kỳ phở bịa tha sốc chất sầm lạp sốc chất sầm lạp trở lòng sốc chất sầm lạp trở lòng bỏ xa chiến lên trở lòng hả bỏ lên trở lòng ở đây bỏ xa chiến trở lòng ấy đi sốc chất sầm lạp trở lòng trở lòng bỏ xa chiến trở lòng sầm lạp mày kia đâu kì phở bia chân thấy cái thằng to lên trở lòng mày bọn đâu kì phở bia thằng túc mình trở nên đọ trên mình khạt thế đâu kì phở bia chân túc mình trở nên đọ trên mình khạt mới cho mơ tịnh mơ bịa kì tịnh mơ bịa kì tịnh mới bà nhóm che thật ngờ ở đây nhóm mượt ở đây bọn mày mơ xong cho nhóm che thật ngờ đôi chị ngọc vàng đôi chị ấy đi trên mặt tru tha tranh kê rót cho sầm mò phu rất cho sự mơ được phu mà nó bà mà rích ở trong bình dưới phóng ấy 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 cái chanh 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 bà nè nà cái khó mà chăm tích cái khó tôi mình ở đây hai chị miền bóng phu như trong chỗ luôn em biết không chạp ở rộm cho mùi khăn giả văn tâm bất định nhưng trong bếp chế bọn em rích hay nâng Afghanistan ấy ở miền ca bình dưới đây cứ chỉ cô này dốc bay em rích đó tốt chân phí tầm bọn Afghanistan mình mê làm rích chanh sẵn kriêm ấy rốt pha cái nhằm ấy chanh sẵn kriêm ấy bà cùng cùng chơi tập đây đá nhưng còn là dễ lấy phân nắng này bà chung hỏi bọn ôn là thằng ạ quạt đồ đi cho bộ khăn giảm ăn nâng nguyên dây ấy bờ tùa mấy có biết thang chẳng này bộ phố tự đại bỏ viết cứ bầm pháo bầm lấy bỏ đầm miền hãy xua ta của anh Việt đại trần anh đời xa ta anh vô bài có họ bỏ kẻ kia chẳng hạn chú ná Amrit nè Amrit khoan tay nì dây anh tính nó ngồi với tha Amrit hốt cháu lấy hốt cháu rồi mô rập hôm ơi với tao chỉnh chẳng hơi à cả sai cái đạo vì mớ vì mình tự bơi nè hơi à nay cái thứ chưa biết bởi vì dây chồng nè hốt cháu rồi mô rập hôm ơi không biết ban và cua đấy cái chồng cái khơi tham với admin pha bảy giáo viên miền hai pha pram giang đại kỳ đội chạy nó cái đã hơi xe cái là hai pha pram giang đại kỳ đội chạy đi Afghanistan này cái đã ao yo hạt ta đấy cái đã ao yo hạt này phần tay hai đại ban chỉ phụ CVP nâng bình dây chấm cho càng nghe kỳ chấm nâng càng nghe kế sẽ mẹ phòng play chân cho càng nghe kế mình cho làm định nó một vụ bị chọn thờ của mình đi luôn tại vì trong đó của mình khơi như cháu làm rich nâng tăng pi lục cầm sạc hà nó thật làm rich nâng đi lục cầm sạc hà ấy cháu kê tha kẹo con chỉ môi nâng ở lục cầm sạc hà ai tự đuôm lông vía nên mà tôi khen nâng là lời nâng bà thật nhóm gì hôn sáng nhóm phép ai làm rich nó tu chân dù ơi dây thoáng chân đúng không bà nó xua thật ta hôn sáng thư ấy cả kéo ta pi vi bầm phốc ai khen hôn sáng nâng bầm phốc qua đầm miên mình bật nâng nè vì mình dây không niêm côn rót hai ba viết đấy vì không niêm bỏ qua sập sai của sao là bỏ cụ viên này của cụ mình đi bị bỏ cả đủ phiền chẳng bắt đây chỉ cầm nứt là bỏ rót hai ba viên này chỉ cầm nứt nâng chi này vô bãi là bỏ rót hai ba viên này bắt đầu về còn nó phải tranh mà chẳng về tháp phải chi chun nè miền cầm nứt chẳng về tầm nang ở phải chi chun miền phải chi chun này cái bỏ sao rồi về tầm nang về không đi phải chi chun về mà nè về dây không đi về mà nè nó ok bắt đầu về dây không niêm phải chi chun mai đọc vào mùi liền nè miễn là khóa viên giấy thật nhớ mẹ chỉ bởi chí chân tầm năng ở bởi chí chân mẹ đọc vào mùi liền nè cho cái miền từ lực tên tăng về tầm năng ở bởi chí chân xong bây tờ hôn sáng nâng có mình bởi chí chân đọc vào mùi liền nè con thấu về đấy nè xong bây tờ sạch hóa ngay nè rồi thông mà nói thay chí sạch phán đầy mến tao bởi chí chân bởi mát đây tôi có tháp em hạc sát nâng chí sạch bọc luôn bởi mát nè bởi chí chân phía chân đánh khát kì mình tôi có sạch nâng phong kì mình tôi có hôn sáng phong khoảng kì mình mọt đấy đó là cái mình mọt chẳng tu chi khăn văn nâng tu chi Amrit nâng và giúp giang na cả đó rúa bà Amrit và giúp mùi ta lịch bán nâng cũng tích của ai ta lịch bán nâng cháu viết hàng cho thiệt đừng viết hàng mà chứ Amrit ọt có rút sắp thịt mà rút đi nè viết tao sống bạc kì viết tao thơ bạc kì khơi nhé nó với anh dây chắc bà viên dây chắc
ហើយវានាំគ្នាស្រ័យអាណាទៅប្រជាធិបតេយ្យអាណាទៅប្រជាធិបតេយ្យអាណាទៅសិទ្ធិមនុស្សចំដល់ពេលគេឈប់គេឈប់ជួយទៅអាអាការនិស្ថានគេចេញមកវាថាអាមេរិករត់ចោលសមរភូមិអាមេរិកនឹងអសិលធម៌ណាស់អត់មានជួយប្រជាជនគេទេហាវាទៅជាចេះទៅវិញអីអាបកកាយចុះប៉ុន្តែថាថាទៅការងារពួកវាតែចឹងលោកតាលេសវាអីចម្លែកចេះពួកពួកវាដូចឆ្កែចិនឆ្កែយួនអានេះវាការងារវាទៅប៉ុណ្្នឹង ແລະວ່າຖ້າບາດຍັງເຈີນແນ່ບາດຍັງເຈີນແດ່ຈະຫມູ່ພວກນັ້ນພວກນັ້ນຈົ່ງບານສົມឲ្យບ້ອງບ້ອນແນ່ໃນທາງປະປ້ອມສອບສາຍເຈິງເປດໄດ້ປູ່ CPP ຈັ່ງຕື້ຕະບອກສາຍບໍ່ຫຸນສານຕື້ຮອບອານປົນໂປດໂດຍຂ້ອຍຍັງໄປຄາດປົນໂປດດູລະລົມໃນສານແນ່ນະດູລະລົມໃນສານຈັນຈັນແຫຼງຊ່ວຍເວີປົນໂປດອໍແລະຖອງຈັນແຫຼງຊ່ວຍຕະມອນມັນຈັ່ງແມ່ນລູກແຫຼະແມ່ນຈໍຫຸນສານຕື້ແຕກຕອງຈັນໃຫ້ງ່າຍນາຫນ່ວຍບໍ່ຈັນຊົບຊ່ວຍເວີໂດຍຕາຄືນະເວີໂດຍຕາອາເມຣິກຊົບຊ່ວຍອາການິດສະຖານເດີ້ອັນນີ້ຕາໃຫ້ຄົນອ້າຍ
bà hôn xanh sẽ ấp ẩm rít nhá thôi hôn xanh mình mà chắc ca luôn ấy hủa không có thể ấp chứa các luôn ấy nhóm mẹ tôi quan thổ hôn xanh tiền bạn tại luôn ấy không biết được luôn ấy thế cài chấn hơi đọ tầng ham đời xa chấn bừng chấn sẹp ta mau tha ẩm rít nên bom ôn ấy không chưa ẩm rít chui bom ôn bán này ở châu sao máy không ai có hòm anh buộc không ai có hòm vậy chẳng ấy buộc nè xe sao không ai có hòm bom ôn ơi tại sao ta không chưa chân nó ngay ban chia rồi à vua nó quay không thích của à chân nó bị lấy chui không một chân nó chắc có hòm nó bị để cái sắp bè thoại bằng công cấp bè cụ chân nó cái hàm rồi những cái crom chạc cặp bọt đấy chạc cặp bọt của chạc cặp bọt buộc ca giấy bê bà buộc xe a buộc xe a bỏ ảm rích chạc bọt ảm rích hay nâng bộ ca dế bê khang bộ rú xì đó kìa dế bê đó khang bộ sạp hiệp sư viên sạp hiệp sư viên bộ ca dế bê nâng cứ kia dầm dài từ lưu krong yuôn hiểu lấy kia dầm dài lưu krong yuôn bộ à sạp hiệp sư viên nâng chua yuôn hơi à bộ bộ nâng chân chúi nha chẳng hỏi bán cái cháu nâng hướng nâng về tên chăng à à nâng chung khơi một quạt ra mua chùm luôn chẳng hỏi bán chiếc chung tha cho bờ hôn xa anh mình từ thời sky chấn là nâng chung ọt hạt ít luôn bây giờ mày cắn nhau mặt ấy đấy và đặt luôn anh từ thời sky chấn hỏi chân thua bỏ bóng bộ bốt ôi bộ bốt bà ra chơi đấy ta anh miền xây vô một ụt nếu biết là anh vay American thả Afghanistan thả luôn nó sao xa tại America chốt quan thổ từ luôn nó đuổi cho hôn sai này ngày nào mua chân Rusi lên quan thổ hôn sai này hôn sai này đua cái tầm cho mình vì bộ hôn sai này nơi tập bưng ghế đâu quả là hôn sai này mình bưng ngắm rích hôn sai này tập bưng chân hay bật tên đây bật tên đây bưng Rusi bật tên đây bưng chân mua dùm luôn thứ ba là luôn mà lên được nè nè rồi tham vì ba đây bưng chân mua dùm luôn thứ ba là luôn mà lên được nè mình chẳng luôn được lấy bây giờ luôn anh có bông hoa tập bưng chân nữa mà cho mình chẳng ai bàn tháp bộ áp bập lơ môi chùm luôn cái đã bảo bởi dự dân Việt Thanh xa này vô bài nơi khăn ông bên đài Afghanistan chẳng đối vì sẽ khảo luôn về đối vì vay các bà hôn xa chẳng bởi thà hôn xa nâng thư chi bởi thế áp chia cực mình vô bà xâm quan mình tới đọ tầng hàm bị chấn á chẳng thà lọ hôn xa dễ chẳng thử bần tay bởi luôn ai đọ tầng hàm bị chấn ua thà công một bưng ảm hình tự bẹp bởi dự dân ôi ảm hình ị ị á hãy đọc bê xua ta cho chấn chân miên ý ý ná chân chui anh hóa ngay nâng cho chân thọp chui bồ bốt mạch bàn bồ bốt là lý bồ bốt mạch có chanh hôn sáng hả xuôi xưa chứ mạch có bồ bốt chanh hôn sáng chân nẹ chui bồ bốt mạch bàn bồ bốt chanh hôn sáng chân ở lời hôn sáng từ căn chương chân ngày nào mùi chân bỏ bong hôn sáng hẹt đấng chân với đôi tạc hiếp đấy bồ bốt chân hai bàn tha của anh ấy xa vô bài bỏ bồ bế cứ vì chọn tạc anh thì lục đà lệ vì cho anh ta anh ai này áo tài dương chết bẩm bay xa vô bay bao phụ viết quay cầm tích trao nó xa vô bay bao phụ viết chẳng mà quan po hoặc bao phụ viết cứ dương bay phở mà quan po dương phở tập pí bay tua tua này
tàu quay cầm tích xa của bên nó phải chia cho áp chưa của người tế chưa nhầm tay nè lúc này lấy cứ tập bản năng và dừng tập bản năng đi và ok bà dừng áp miên ấy thì thế bọn ngồi mơ xa mơ cầm mình tích chắc mà mơ cầm mình tích chắc ở hộp nhầm khơi gọi cầm mình nhẹ khơi như rương ở cái hướng xoa chất ra cài quấy chất ra cao ngày môn nhầm khơi gọi ấy của piêu niêu cái nè bạp chia chôn ao từ to và hai nhóm ta chú ta dây mà dây tịch mà chơi men đó bộ năng môi môi cầm bông tài non nghiệp hay lại lẽ mốc ở hương quam trò của mình đi quam trò hôn sáng ở lỡ ở cho ba cái chanh máu cái tạng tay cái đã tục toàn là cam từ lớp một con ta mong á cho bạp nâng á tập bởi nước mới cho bạp nâng á kê mến đã toàn là cam từ lớp cam chí đấy cứ đã toàn là cam từ lớp một con chùm luôn bỏ má nẻ đây dân chô thầm mưa gì rồi đấy khơi nhìn miên mua mê thể hiên mê bởi lý bỏ má nẻ thằng hôn sai này thằng con hôn sai em hôn á mà cái đã toàn là cam từ lớp chứ ba mình đi ski ạc nâng miên nổi dài cái đạo còn cầm từ lớp bọc cô mùi tiền bằng tay à chắc ba bằng riêng thầm mây nâng cứ chắc ba Campuchia bà chết à lại bà chết tập tay không có thể Campuchia mà với à chắc ba nâng cứ kê tầm hóa từ lớp đặt tôi là cầm bọc cô nâng thèm đó nè na chỉ đã châu luôn bằng hai lần thì bà chết tập tay bà hóa nha bà hóa thì bà chết tập tay nâng không có thể Campuchia phụ bà thế Campuchia không rõ thông minh về tế cao một chiếc miếng là này ai phẩm hoàng lật thịt bởi chiếc tay nên không có thể cao bởi chiếc bán này bản tay hơn sáng luôn anh phẩm hoàng vô hai đấy bàn chiếc cái chồng chẳng vì vô việc cả trên bị cách bộ đi thì không phải đi cao bì đàm đi căng với chiếc mình hạt lấy khay mùi đài nó bạn đối chứ này hết à sẽ cái đây bình chấp bạp nâng kỳ dốc à nông mau áp tập bật rõ thông minh không ai nâng dơ mau bởi tế cao bởi chiếc cứ chiếc bởi tế bởi căn là bộ là thịt chiếc tay cứ cái đăng thà hơn sáng trong bắt đầu nó bỏ của anh ta hôn sai mình toàn hiên cài rồi thả thò mà nên giờ lên ngày muốn nó khơi bộ à bạc cách đi nhưng mà đất sẽ phía bên dây tha và chia thơ bà tay không nên sáng đà đi chẳng vì trong bên này là mấy vì trong bèo dương ta anh chọn thơ bà chia thơ bà tay bài mấy cậu bàn này ai tại mua bà chia thơ bà tay chết đây đôi chị cầm bà chia thơ bà tay mạch đại vì chẳng dễ chẳng á vì chẳng dễ chẳng á chẳng bộ phô nó công tranh bao bộ à bạc hay ở nông nè à bộ ở nông bạc hay thì nè bom ôn bị chia chun khmai nhom còn là phải bom ôn là buồn luôn phải thế trong màn tập phải dập phải dây nhom men trên nè chia một xe bom ôn cái nẹp tập chia chun đại chọn kịch luôn mà này thấy nè và thích từ no mà khi chưa tam chật ra cao ấy từ to và nơi ở Washington DC từ một vị miền ở thả ba kế bây giờ kì ở chân nam một túc ngày khỏi khi sai chiếu chụp bắp nâng chân máu miền chùa được nông sạp món bà dân tập hai mục ấy cái khứ nhé bà hai mục thế tập hai mục bố chôn kìa ra ô con là chặt ra đây để bị slat bị slat à mùi nóng slat chơi tầm mai à mùi nóng yi à phlử thưa anh dây đôi chạy xa mọi ông nạc đúng mà chạy hỏi trong bộ gì vì phí vì do tạo vào phê mà nung chẳng chẳng tạo ai giờ ta cho với anh đang thế à anh dòng dòi giờ ta ta ai thưa anh thưa ta với anh đang thế bồ ra bộ ra cái ta chó à tư lòng ai sắp ngày nắng kênh kênh chè ra bỏ kê đài ta ý lòng nà kênh chè bỏ kê hà nâng dây vì át sko bia kênh chè át sko bia ấy phong chạy ra bỏ àm rích đài ta ý mạch thật chạy bỏ àm rích àm rích át ai miền tục nà chì chạy thế miền tài chân dũng ấy tục kê chì chạy xu hôn sáng đó phù hôn sáng mà chỉ vứt bỏ quát át miền thôi chì mà nút đi hôn sáng thế chì chạy cái là hồn cái yun hôn sai nó kỳ lực bình tóc hơi hoặc của anh họ ngay nó ngay tới group cái yun ta hãy ta tam cái yun ta sống tốt anh gì thỏa muốn xong bây giờ anh có thuộc lại cái tam cái yun nhưng mà dạ nè anh vậy kia trẻ tha đấy anh mình đứng cái nó anh được mình về anh lọt đa tam cái yun nữa đấy đa tam cái yun hôn sai cái bật tóc năm bay tập đẹp cái bật tóc anh chọn hôn sáng khi nào thật tay lược luôn anh tê nè nát tao hôn sáng miên là thật tay lược luôn này át miên tôi tại sao sắp tại kỳ hiếp cho mọi hôn sáng đa thế sẽ mặt tại hôn sáng này nè để ai tự thật hôn đời luôn anh bàn đời miên dùn cả bìa hỏi đời miên cả nát bạc dùn và cả là cả nát bạc và chỉ chôn cam bởi chứa cứ chứa sầm bọc dùn này quá này mê thông hiếp cho ông sáng vô bài ấy nát bạc bởi chứa chôn chanh tì mà chăm bạc lớn đó hay mà chăm bạc bạc cầm pool robot cái nắp bắp chân chân nó cứ yun bạn yun nó bạn cũng mình yun nó chứ mà chăm bạn à bạn cái nắp bắp chân thật này chrome cái nắp bắp
ពលកកអាគណៈបពលកវាមិនបែកចេញពលកឡាវនិងពលកហកម្ពុជាមិនចឹងវាមិនបែកចេញមកបាទវាមិនបែកចេញមកនេះឃើញទេមើលមុខអានេះមុខអានេះសំតាឡែងនៃអីមុខអានេះសំតាឡែងនៃអាពតនឹងដាក់ត្បូងចប់នឹងវាត្រូវហើយមុខនេះលាបម្សៅទៀតណាមុខណាមុខនេះលាបម្សៅទេសង្ស័យដែរវិញសង្ស័យលាបម្សៅ មកលៀបម្សៅសង្ស័យលៀបម្សៅអូម៉ៃគុតបានថាវាយាប់តែចឹងវាសិនម៉ាក់ម៉ាក់នឹងអីមើលអានឹងអរគុណសន្តិភាពនេះហ្នឹងសង្ស័យអរគុណអរគុណសន្តិភាពអីចាស់មានហ្មងអើយអូខ្ទើយមនុស្សហ្នឹងឯងសង្ស័យតែស៊ីប្រុសដូចគ្នានេះឯងសង្ស័យមកនឹងមើលលៀបម្សៅអាអូក្រែមទៀតលោកព្រះ อ่าไมค์ก็ดาวินจังอ่ะบ่าวิปะพลืออึ้งจังนั้นเอ๊ะอ่านะฮะนะกองประกาศเด้อบ่าวิปะพลืออ่านั้นเอ้าสงสัยปะจวงเด้บ่อดอีเอ่อปะจวงเด้บ่าๆอัญญาสัตตะชวดชวดจังให้บ้านมุกนั้นมุกให้สงสัยมุกอะคัมเวสนาเล่นกูดอ้ายบ้านจริงจังบ่าบะแม่นแท้นน่ะบ่าวจังมาดาเอ้ยนะชิลจังให้บ้านตาบ่าวๆอืมแล้ว อะไรปนังจ๊ะนะบ่าวบ่าวเอ้ยจับอารมณ์ปนังนะบ่าวบ่าวได้เลยยิงสมประจบปนังจ๊ะนะลูกดาเลบ่าวอยู่ได้ให้จิตปีมาไงบ่าวยิงกําเอาเจิ้นไปเอาดอดแอนคันเล่นติ๊กนังนะแอนคันบ่ให้กําคังอีนะกําคังเว้ยเล่นๆเว้ยบ่ายิงโจมาเจ้เกอีเกก่อนอับเล่นปนังกําคังให้เกยิงเจ้เกมุ่นเด้นะนังไงกําคังเว้ยนะ ให้ยืงแบบไอ้ห้อยนะเนี่ยนามอเจชกายชมาในขนมนึงไอ้ไงขอไอ้ขอ Facebook ไอ้กรมทากรมทาอีอาลงไอ้ไอ้โกตามรีพอร์ตเกโดยคันสะบันก่อนนะโจมาดอกก็ท่าอาลงไงไอ้กรมเลยรีพอร์ตอันเว้ยปัดไทยก่อนปัดไทยก็อันเมียนเต้อาลงอันเมียนรีพอร์ตเต้โอ้เพจตัวสุขวัตรเรียลองนั่งบ่มอเจชกายชมาอยู่ๆตั้งดังไม่ได้กรมหุ่น Facebook นั่งไปช่วยหมองช่วยประกราบปัวเนี่ยเจนึงแต่มอนั่งชม อัดอัดหาได้นะยมอัดหาได้ยมอัดนี่ได้ยมอัดเถื่อยตียมอัดไม่เถื่อยตีบ่าให้จะให้กรมมาไอ้ทักยมรีพอร์ตทักยมไอ้ไอ้ที่ยมอัดจะรีพอร์ตได้บุกยมอัดจะอังเล่ผ่องยมมีหนังใจรีพอร์ตอัดตีบ่าจังสมองคนนั้นนะบอกคนนะนั่งไงให้มุ่งหนึ่งเป็นจับบอกคนยมส่งจับอารมณ์ปนังแปะปอนจะบุยหนึ่ง เรื่องฮุนไซน์ไพ่ประเทศบาลยังฮุนไซน์ไพ่ให้ไอ้บานที่เป็นได้ตาลิบันตะการกลับในประเทศอัฟกานิสถานให้ไอ้บานที่ฮุนไซน์ไพ่ให้รุมลึกแต่เรื่องลุนนอลวิมีนเปียกปอนไอ้จมูกหนึ่งฮุนไซน์ให้ไอ้บานที่ยืนเรื่องลุนนอลยืนเรื่องไอ้ปีเรื่องอเมริกาโกบอมนองแต่มวยกดคือโกบอมนองดามไปผมไพ่ไปจีบรอดไม้ก็เอาชื่อตามอเมริกันเอาชื่อตามบองจันวิง เอาชื่อตามบองจันบองยวนวิ่งให้บองโอนกับเลขาปอลปอดนโยบายปอลปอดได้สำหรับบองโอนหัวทั้งไงนั่นคือนโยบายจันยวนจิตโดนจิตตาบองโอนได้บานสลับบัดบองจีวิตดอยอายุติดทอจิตีบุพพนั่นคือดอยซาตาอันนโยบายจันยวนเฟื่อเสือเอายวนงอบออบแสนเนี่ยเออเฟื่อเสือเอาจันโยตเอาจันซีอ่ะออบออบหอบแสนเนี่ยในขนมประเทศกัมพูชีโดยใช้บ่าวฮุนไซน์นอมบองโอนเตอร์ทวยจันยวนเตอร์โรนโยบายจันยวนส่งบองโอนตรวจปองปุ่ยเต่า บ่าวปุ่ยเวทเฟอร์นโยบายในจอมจุดไว้กระดาลวิ่งยังจังบ้านปัจจัยบ่าวเวทเฟอร์ใจจันยูนได้เต็มนุ่งกรมจือปุ่ยเวให้สมัยบอมโอนประปอนสับสายต่างอ้อยย่อยจมลอยต่างอ้อนนั่งนำไปทัวร์การสับสายไว้กับติดปอนเดเมียนได้ปุ่ยเวมันกับตรงทัวร์ไปจังบ้านนี่บ่าวสมอกุลบ่าวสมอกุลให้หนึ่งจุนปอบอมโอนสกปรกเพียบอ้อสำนักอ้อต่างอ้อนี้ให้จูบเนียนในปีกลางเตียนบ่า ไอ้ลูกดาเล่ยังมีบอดจำเรียงไอ้นำไปมอจูนบอกโอนสนับคนสั่งยมโดจีเนี่ยบอกไอ้ยิ้มเบื่อจุยเรื่องติดเมาส์บอกยังนั่งไอ้จังยังบัดบ่าบ่าบัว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 บ
chun đo khăn giả văn đừng hôn sàn nè à các bà khôi bà.